Þetta bara alltaf þegar myndi partí byrja, þá er þetta að spila. Þetta, maður með fyrir bara ákveðlega verba. Bara hvernig þetta, með ákveðlega verba. Ég veit þetta er gamalt vídeo en ég elska það. Já, þetta er gott, en við erum með veislu handa ykkur í dag, kæru hlustendur. Hárrétt. Sem fyrr og, já, þú ert svona bara, hafa góða bara, hvernig er þú eitt? Ég mjög góður. Það ekki? Setur þetta á hlýraból, það er góð það helst. Ég sjaldan séð eiginlega feskan sko. Það er bara sumar og þá er ég í hlýraból. Ertu að bölka það? Helviti, þetta er stóra eitthvað. Já, ég er í köttbölki. Ertu í köttbölki? Já, ég er adding muscle mass. En að taka fitu af at the same time. Nú þyrfti June bara orðabók. Ég skildi ekki neitt af þessu, en ég styð þig og held með þér. Skilur ekki að sé köttbölki? Nei, ég bara hef ekki hugmynd það. Þú viti alveg mína sög. Ég fekk mér American Weight Gainer, ég bætti með 8 kílóum og ég let ræktina vera. Það var að því að þú fékkst þér American Weight Gainer en hélst samt áfram að geta þetta og kom í staðin fyrir máltíð sko. Já, og ég fór heldur ekki til ræktina sko. Ég glemti því líka. Með þetta nafn samt á Gainer, American Weight Gainer, besta nafn á Gainer sem ég heilt. 40.000. The American Weight Gainer. Þetta er rosalega Gainer. En það er ekkert ástæðalausa, við erum í fanta góðum fílingstrákanir, það er magna þáttu framdann kæru hlustendur, ber þar hæst að, já, glaðasti maður í heimi, ekki sko, bróður hans er glaðasti hundur í heimi, en glaðasti maður í heimi, Jón Jónsson er á leiðin innan til okkar á eftir og það er einhvern veginn alltaf sólskinni kringum hann, sveimi þá kemur ekkert óvart að hans er búin að fara að spila golf núna síðustu daga í sólskinni, því að það er einhvern veginn aldrei rigningi kringum hann er alltaf í góðu skapi. Já, maður finnur ekki glaðarinn á hann. Nei, hann er aðeinslegur og hann verður hér og eftir að dæma FM 95 Blö Gott Talent. Jáhá. Sem er alltaf einu sinni í mánuði hjá okkur. Akkurat. Og það er eitt hjá okkur, Egill vann fyrstu keppnina, Steindi vann næstu. Nei, ég vann fyrstu keppnina. Nei, Egill vann fyrstu, þegar Jón Jónsson var dómari, svo kom Þorgerður Katrín og þá vannst þú með þessu drauga vitleysu. Það er 1-1. Akkurat, en nú er Jón Jónsson aftur að fara að koma að dæma og hann er ekki búin að vera dæma mér í vil sko. En er ekki bannað að dæma? Jú, það er bannað að dæma, en sko, ég er vel undirbúin í dag. Já, ok, það er gott að ég veit nákvæmlega hvað ég ætla að gera þessari talenkeppni. Og það er líka, það er pínu pressa á okkur við séum góður í dag. Já. Því að þetta er næst síðasti þáttur fyrir sumarfrí. Og þá þurfum við að vera ferskir strákarnir síðustu 2 þættina. Svo þurfum við að eyða allir í næstu viku í lokaþáttin. Já, við verðum með bombu hérna næsta föstudag. Ekki það er bomba í dag. Eins og ég segi, Jón Jónsson kemur og verður dómari hjá okkur í Blö Gott Talent. Og hvað er fleiri? Hvað ætlar að bjóða upp á? Við erum með myndur fyrir cash, við erum með Blö Gott Talent, við erum með allt. Það eru hérna fasti liðir og brakandi fest íslensk slúður. Ég ætla að koma strax inn á það. Það er mjög fest í dag og já, eins og Egill kýsa kalla, Íslands Seleb eru með allt loðrétt niður sig. Þau eru að skýta þess að dagana. Þannig að það var ekki erfitt að bjóða upp á slúður í dag sko. Ég er alltaf hrættastu við síðasta slúðurbitan hjá þér, Steindi. Algjör óþarfi. Hann virðist einhvern veginn alltaf vera grófastur. Má ég spyrja þig bara í dag hver lokar slúðurinn í dag? Viltu fá að vita það strax? Já, bara svona smá tír. Já, en því miður þá er það félagi okkar allra Valdi Björn sem lokar slúðurinn í dag. King Valdi? Já. Eitthvað vesen á honum? Já, það er djöfisins vesen á honum og þá er ég bara vaktilóra tekið, það er vesen á honum. Já. En ég er með Muscle Boy er með mjög mikilvæg yfirlýsingu í dag. Já, það er yfirlýsing. Það er yfirlýsing frá Muscle Boy. Já, mér líst mjög vel á það. Já, hvað annað er nýtt, segi ég nú bara. Það er nú búið að vera yfirlýsing núna í 4 vikur. Það er búið að vera yfirlýsing bara hjá Muscle Boy núna í 2 mánuði. Já. Og hver önnur ómerkilega? Já, og það verður spennandi að heyra þessa. Og er þetta eitthvað merkilegt? Já, þetta er bara haldið ykkur fast. Já, við skulum halda okkur gríðarlega fast og ég er að skýta á mig og spennu. En ég minni líka á Sigrid Solstes. Já. Og svo hátíð hefst í kvöld og það er hellingur að vera þetta í Laugardalum og ég fór að sjá. Hefst í kvöld, hún byrjaði að hátíð, son of a bitch. Watch the language. Já, ekki fyrir ekki, það er bara. Byrjaði í kvöld, ok, ég held að fólk myndi svona fara að tínast inn í kvöld. Nei, það var að byrja bara í hádeginu og að miklum krafti. Ég er bara að sjá þarna sviðu allt þetta. Þetta er hrikalega flott maður. Já, þetta er mjög flott og vonandi komin líka bara svona hátíð sem er komin til að vera og gæti actually verið svona, þú veist, það nú ekki það margar svona risastórar hátíðir í heiminum. Kannski verður þessi eina af þeim. Já, vona. Það sem er líka fallegt við þetta, það er svo mikið svona hátíðum sko allt land. Fattar þau? Það eru lummudagar og Sauðárkróki næstu helgi. Það eru hérna fiskidagar. Það er þjóðhátíðin og lunga og Seyðisfirði og það er rockhátíði og svo er á Stykkishólmi danskidagar. Hvernig væri að fá þetta í Reykjavík einu sinni? Og írskidagar og Akranesi, þannig að það þarf eitthvað svona í borgina. Það er bara þannig. Þetta er bara mætt í Laugardalinn. En við ætlum að byrja þetta á krafti, ég veit að Egill verður sáttur með þetta. Þetta er Tsunami og er svona fínasta föstudagsslag tala um eða er að fara á Sigrid Solstes, er þetta ekki svona þannig tónlist eitthvað? Algjörlega. Jó, raftónlist, þetta er raftónlistarhátíð. Raftónlistarhátíð, allir feskir.
byrjum þessa veislu. Og hlustendur þeirra hlust á FM 95 Blö, hér á FM 957, það Steindi Jón, Ötti Blö og Egill Gils með ykkur á þessum glæsilega föstudegi, Secret Solstice, það sól úti og þéttur pakki framöndan. Segi ekki sól, en það glittir í hana inn á milli. Já, það er alltaf ekki rigning, er hún ekki að verða ágætlega þreytt þessi rigning? Já, þetta er orðið þreytt, ömurlegt sumar. Já, við fengum hann eina helgi. Það búið strax búið betur enn í fyrra. Já, og svo var það nú ekki búið. Og ég held að júli og ágúst verði bara sól í gegn. Já, ég verð að gefa það eitt og ég fór svona að hugsa út í það daginn. Það bjartsýn. Þú ert mjög bjartsýn að eðlisari. Já, hvað ekki að læðri? Það ekki þegar kemur að pöddum. Það stór kostur í þínu farið. Þú ert einhvern veginn, já, eins og ég segi, bara best að lýsa það þannig. Þú ert mjög bjartsýn maður. Thank you. En það er alveg sama hvað við erum að fara að gera. Ég fór bara að hugsa, ef við erum að fara eitthvað til þeim út að landi eða eitthvað og ég var ekki alveg tilbúin að fara að skemmta eitthvað svona, hvort þetta er eitthvað, þá er hann alltaf bara, þetta verður the shit. Já, Egill klár. Já, þetta verður bara besta ball allra tíma, besta hátíð allra tíma. Egill, hvort það eru til í, besta ágúst sem hefur verið hérna, bara frá upphafi, bara 25-30 stigabel og faraldur af geitungum og randaflugum, eða rigningu bara. Ég tek á mig geitungana. Fyrir fólki. Bara sveifna handklæði og tana maður. Nei, ég bara veit hvað Egill hatar. Ég er búin að sjá einn í sumar. Ég er búin að sjá einn geitung. Hann kom beint að mér. Þeir vita, þeir smell fear. Já, hann búin beint að mér og 10 manns að það. En sko, þó að þefi upp hérna hræðslu, þá, ég get bara ekki haldið kúlunum þegar það geitungur í kringum mig. Þó ég seti fyrir utan Kaffi París eða eitthvað og fullt af fólki. Ég bara hefði ekki í mér að setja bara eitthvað, ég styrna allur upp. Mér finnst bíflugu verði og mér finnst að mér fara að finnast fiðrildi viðbjóðslega líka. Eitthvað svona flýgur hægt og rossaflugur. Hvað er að því þeim? Það er ekki hægt. Rossaflugur er allt í lagi og fiðrildi en geitungarnir er ógeð. En það er komið að slúðri hér í FM 95 Blö. Það er ekki íslensk slúður, Steindi sér það og það er hér síðar í þættinum en það er komið að slúðri. Er eitthvað að skýta? Nei, ekkert þannig sko. Já, það var að koma í ljós að Kanye West, hann er mikill Twitter-maður en hann notar ekki Instagram og er ekki með Instagram-reikning. En hann eyddi víst 4 dögum í að, sjæna til myndina, brúðkaupsmyndina af Cher og Kim Kardashian sem er mest lækaðasta mynd Instagram frá upphafi. Hann eigna sér heiðurinn á því. Hann lét einhvern annan eyða þessum tíma held ég. Ég held að hann hafi ekki verið í 4 daga fyrir fram að Photoshop. 4 daga, bara sett inn myndin og þegið. Henda á þessu filter maður, það er hérna góði filterar. Af hverju er hann ekki á Instagram? Já, hann er eitthvað á móti þessu að þetta er svo heimst. Hann segir heimurinn sem heild er fucking ljótur og ég hata Kanye West. Veraldavefurinn er sem heild er fucking ljótur líka, sagði West og bætti við hann að spurt Kevin Systrom, eitt af stofnendum Instagram, af hverju hann leyfði honum ekki að endurvinna Instagram fyrir sig. Hann vil bara sjá þetta allt. Hann er veikur maður. Hann dælir mikið að ég í sig. Já, bara en heimurinn sem heild sé ljótur, það er nú ekkit það vittlust af það sem ég veist. Þannig að það er nú margt ljótt í gangi Já, en sáu myndin líka Kim Kardashian að lappa úti með krakkan sinn sem að fór Facebook eins og eldur í sinu. Sáu það? Nei, hvað? Nánast berbrjóst að lappa með barnið sitt. Hún var búin að teipa bara svona eins og J-Lo hérna í grænakjólnum. Hún var búin að teipa jakka sinn svona. Hún var ekki bóliðan innu. Þannig hún var bara úti að lappa með krakkan eiginlega á brjóstun. Já, setja þetta fólk á hæli. Já, strax. Bara, hún er eitthvað veik. Strax! Og hann líka, en þau eru fínasta par og kannski er þetta fínasta fólk. Nei, hann er ekki fínt. Þegar hann réðist á Taylor Swift. Ég held að setja að tala um þetta núna í 15. sinni í þessum þætti. Rosalega setur þetta í þetta. Þegar Taylor Swift ætlaði bara að ná sér í sín velun upp á sviði, í friði, kemur Kanye hlaupandi upp á svið, rífur af henni mækin og niðurlægir hann framan, ekki fara fyrir samlanda, fyrir alheim. Þú ætlar ekki að jafna þessu? Nei, því að þetta Kanye skeit og skeist Kanye. Stakka hann Hvað er það að tala um? Það steindi stökku aldrei upp á svið á hlustendavelunum og eyðileggi fyrir einhverjum, þá getur þið ekki verið saman í þætti. Nei, það vilja vel ekki eftir hjá hverju með eyðilegur. Einhver lítil svona huguleg káttur í söngkona. Þetta var orðin full kokki og hann var 19 ára þegar hann gerði þetta Reyndar. Harrison Ford er fótbrotinn, þurfum ekki að ræða það neitt meira. Gerðum við nú greiða, hver er næstur? Er það Kurt Russell? Hann var að fara í Harrison Ford, þú pældir ekkert í. Fórst í Harrison Ford? Aftur? Hann var líka í síðustu viku. Mjög ánægður. Það kom í ljós núna, hann fótbrotnaði. Já, öklabrotnaði kallinn. En ég mjög sáttu við valið við hann það var hann í slúðrunu. Mjög gott. Og svo ætla ég að enda þetta hérna á brúðkaupi aldarinnar ef þannig má orðið komast. En George Clooney, hann er búinn að biðja hennar Amal Alamuddin, þetta er eins og nafn í Aladdin eða eitthvað. Amal Alamuddin heitir hún, konan, virkilega hugguleg snót og
Já, þau eru vist að fara að gifta sig í september halda menn. Og brúðkaupið á vist að vera á Ítalíu og George Clooney byrjar að skipuleggja það. Og já, veðbankar tippa á Brad Pitt sem svaramann. Og ég spyr ykkur, er hægt að vera með svaramann heldur en Brad Pitt? Nei, ég held ekki. Jú, Brad Pitt. Kannski að vera með Cabrioin, það var í reyndar líka mjög gott. Reyndar grjótart. Steven Seagal. Já, þetta er reyndar mjög vel gert. Þessi kona datt í lukkupotti, maður. Amanda, Amal Alamudin. Hún sænaði Clooney, það sem gerði. En hvernig er það svona á Íslandi þegar fólk er að gifta sig? Eru þá einhverju svaramenn eða? Nei. Jú, með Best Man. Nú er það? Já, hvað er þetta farið í brúðkaup eða? Vistu það, ég hef nefnilega ekkert farið í brúðkaup. En er það ekki oftast bara pappin? Jú, það er nefnilega, sko, ég hef einu sinni farið í brúðkaup, þá er ég 5 ára gamall, ég bróður hans pappa. Það er nú ekkert eitthvað til þess að muna eftir, sko. En ég er að fara í 2 í sumar. Þú samt ekki byrjar að drekka þá? Nei. Er það farið 2 í sumar? Já. Ok, glæsilegt. Hver er þið your best man, Stendi? Herðu, það er enda erfið spurning. Ég hugsi fengi bara að hafa nokkra. Bara að hafa svona eitthvað posi í kringum. Alla fellana bara. Best man. Nokkra. Best men. Já, þetta var slúðurpakki dagsins. Er eitthvað sem þið viljið bæta við? Ertu með eitthvað fréttir af Macaulay Culkin eða einhverjum öðrum deadbeatum, Steindi? Nei, ekkert sko, en mér finnst líklegt að hann sé ekki starf á dælni. En Nicolas Cage, hvað er þetta honum? Nicolas Cage er bara ferskur held ég. Hann er allavega ekki í slúðurinn á mér í dag. Við ætlum að fara hér í örstu skilabóð og heyrumst aftur eftir, örfáa mínútur. FM 957 ætlar að gefa þér fullt af glæsilegum minningum. Bara fyrir það eitt að svara í síman. Þú skráið í sumarleik FM 957 á heimasíðu FM og 10 sinnum á hverjum degi frá 2. til 20. júní hringjum við í eitthvað skráðan hlustenda og mokum í hann vinningum. En þú verður að svara rétt. Fylgstu með á FM 957 allan daginn og dagskrárgerðarmenn segja þér hvernig þú þarft að svara. Ef þú svarar rétt, til dæmis FM 957 topp tónlistastöðin, þá gætir þú fengið alvöru mongúsjól frá G.O.P, Pop og snakkvösli frá Stjörnupopp, skemmtipakka frá Smára Tívolí, Sommersby sumarborð á English Pub og ef heppnin er með þér gætir þú í alvörunni fengið alla þessa vinninga. Sumarleikur FM 957. Gleðilegt sumar. Þjóðir gjörvalla Evrópu hafa haldið upp á sumarsólstöður frá því í árdaga með brennum og dansleikjum. Núna er komið að okkur. Secret Solstice hátíðin verður í fyrsta sinn í Laugardalnum helgina. Massive Attack, Schoolboy Q, Disclosure og 150 aðri listamenn verður í Laugardalnum á Secret Solstice. Nú er hægt að kaupa dagspassa á alla dagana. Kynntu þér málið á secretsolstice.is og í Lucky Records. Athugið, 18 ára og yngri er heimill aðgangur í fylgd með forráðamanni. Aðgangur ókeypis fyrir börn yngri en 8 ára. Þessu máttu ekki missa af. Secret Solstice. Boli, landvættur Vesturlands í samstarfi við Nox skartgripi gefa vættahringa í sumar. Á hringnum má sjá landvætti Íslands, hauk, bergrisa, dreka og bóla. En hringarnir hafa hlotið einróma lof fyrir hönnun sína og eru einstaklega glæsilegir. Sendin mynd af kassakvittin á boli@ölgerðin.is næst þegar þú kaupir bóla. Vinningshafarnir verða dregnir út í allt sumar. Boli, gefðu þér tíma. Langar þig á Justin Timberlake í sumar? Legðu sumarlaunin þín inn á námureikningi á Landsbankanum og þú getur unnið miða fyrir 2 á tónleikana með Justin Timberlake í ágúst. Skráðu þig til leiks og kynntu þér kosti námunar á landsbankin.is/náman. Landsbankin. Nýju fersku samlokurnar á stöðinni ná aldrei að verða dagsgamlar. Þær eru gerðar í dag og seldar í dag. Þær eru meira svona dagnýjar samlokur. Stöðin. Aðeins örfáir miðar eftir á tónleika Tom Odell þann 26. júní í Eldborgarsal Hörpu. Tryggðu þér strax miða á miði.is eða harpa.is. Friends eða Seinfeld? SMS í 1909 eða 1909.is. Þú klárar málið. Við leggjum inn á þig. 1909.is. Þegar þig vantar smálán. 1909. Legðu saman nýjar umbúðir og drykk með svalandi bláberja og lænbragði. Það er plús. Bragðgóð lausn. Vertu velkomin í IKEA. Njóttu sumarsins í garðinum. Við eigum fjölbreytt úrval af sumarhúsgögnum og smávöru. Syndu inn í sumarið með IKEA.
Reiðhjólin fást í TRI verslun Suðurlandsbraut 32 Cube your life. Ekkert gefins nammi en 12 króna afsláttur í 2 vikur á Orkunni og Shell og glæsilegi vinningar í lok sumars. Þannig sumarleikur Orkunnar. Þetta bara sælgæti. Orkan. Gaga eða Britney? SMS í 1909 eða 1909.is. Þú klárar málið. Við leggjum inn á þig. 1909.is. Þegar þig vantar smálán. 1909. Welcome to New York's #1 nightclub. Samfinn kynir Make Your Move. I bet I could do some of that. Frábæri dansmynd frá þeim sömu og færðu okkur Step Up og Save the Last Dance. Make Your Move, komin í bíó. Langar þig í nýjan íslenskan lakkrís? Þá heppnin með þér því glænýr og gómsætur Nóa lakkrís komin í verslanir. Prófaðu allar tegundirnar. Nóa lakkrís, rétta bragðið. Þau eru ljúffeng og svalandi í júní tilboðin í 10.11. 10.11, fljótlegt og þægilegt. Þú ert að hlusta á FM 95 Blöð. Á FM 957. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. What you may do completely separate it till I deeply trade it, then I take it out, take it off, eat it, ate it, love it, hate it, overstated, underrated, everywhere I've been. Can you wiggle, wiggle for the B-O-double-G again? Come on, baby, turn around, yeah, you're a star, girl, take a bow, yeah, it's just one thing that's killing me. How'd you get back in them jeans? You know what to do with that big fat butt. Wiggle, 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 wiggle. Shake it, girl. Just a wiggle, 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 wiggle. Now make it clap. Wiggle, wiggle, wiggle. Now make it clap. Það eitthvað við þetta lag Jason Derulo. Það reyndar aldrei verið mikill aðdáandi hans, en Snoop Dogg þetta með honum, eða Snoop Lion eins og hann kallar sig þessa dagana, og já, hann alveg með þetta. Maður fer alltaf samt í ykkur feeling þegar maður heyrir þetta. Já, eins og ég segi, það eitthvað við þetta lag, ég fíla það sko. Wiggle, wiggle. Og já, þið að hlusta hér á FM 95 Blöð, kæra hlustendur, og við þökkum ykkur fyrir það og ætlum að launa ykkur hlustununa með eðal þætti til 6 í dag, eða 1800 eins og herrmenninni segja. Nákvæmlega, og það komið að myndir fyrir cash. Já, myndir fyrir pening. Ert þú byrjað að kalla þetta myndir fyrir cash líka? Ég held að það væri bara búið að breyta nafni í það, bara festaði í cash. Ég held að það væri bara íslensku þáttur. Já, þú mennar. Mér svo sem sama. Cash eiginlega orðið íslenskt orð. Hvað myndið þið félagarnir gera fyrir aurinn? Já, hvað myndið þið félagarnir? Það segir ekki peningur þetta. Það er þetta skelvilegt nafn á þessu. Hvað myndið þið félagarnir gera fyrir aurinn? Við ætlum að fara í það núna. Og já, það nú komið í ljós að Steindi myndi nú gera flest allt fyrir aurinn. Nei, er ég ekki búin að vera freka dýr undanfarið og ég er farin að vera svolítið ódýr. Það máliðin. Við minni það, já. Við elskum cash. Já, hver elskar cash is king. Það er hárrétt við Egill. En það er komið að, já, myndir fyrir penning og það eru 3 spurningar svo alltaf. Ég spyr þá hérna félagana og spyr þá svona í sameiningu og sjáum hvort þið myndi gera hitt eða þetta fyrir vissa upphæð eða rétta upphæð. Þið tilbúinir? Algjörlega, ég ætla að tæma aðeins hugan. Já, tendum. Ég er klár. Okay. Þá spyr ég hér fyrstu. Mundu þið eiga og reka ykkar eigin kynlífsverslun? Þið mættu bara eiga og reka hana einir og hún þetta var opin frá 8 til 7 alla daga vikunar, sem sagt ekki helgar, ekki á sunnundum og já, þið fengið það sem eftir rævikar og þið fengið 3 kúlur á mánuði með að vinna þar. 3 miljónar mánuði fyrir að vinna í klámbúð. Já. En betur við reka, hvað þurfum við að vera hana frá hvað til hvað? Frá 8 til 7 alla virkadag. Já, við þyrftum að vera. Já, þú ert einn með frí helgar. Já, fær frí á sunnundum og opið til 3 á lögutum. Þetta er eitthvað rugglaður. Þetta er já hjá þér. Sænaði mig inn bara strax. En þetta þú mátt aldrei vinna neitt annað á æfiðinni. Mér skýt saman, 3 kúlur á mánuði.
helgar. Já, en þetta samt eitthvað svona, ekki það er ekkert að þið vinnum það vestlun, en þú einn að það alltaf að já, þetta aðstofa fólk. Þú mættir aldrei ekki að vinna með neinu frá 8 til 5 og ég er bara á Facebookinu, hvernig ertu gamlega, ekki Facebook? Já, en maður getur þetta ekki verið, þú veist, að skrifa eða búa eitthvað til og þú getur ekki verið í útvarpinu. Nei, þú getur ekki lengur verið að taka gig sem DJ Muscleboy. Ég get bara hitt ykkur kl. 7:30, ég er búin í vinnunni og getur fengið eitt skít kaldna félag. Reyndar. Já, við getum. Þú ert með 3 millur á mánuði, hel fesku, þannig að þetta er auðveldast að já sem bara sem ég hef aldrei séð Egil svara svona snemma. Ég bara fatt að sko hvað var slæm á þetta. Ég ætla að setja nei á þetta. Það er nei hjá þér. Já, sko, þú veist, þurfa að vera þarna. Þú veist, ég er ekkert að gera lítið úr þessu starfi, sko. Ekki miskila mig, en það myndi ekki henda mér að vera þarna allan daginn. Af hverju? Frá 8 til 7. Því að ég þarf að vera á ferðinni, sko. Ég þarf að vera á ferðinni. Annars bara sturlast ég, sko. Ef ég er búin að vera heima hjá mér í 3 klukkutíma, þá þarf ég að fara út bara í göngutúr, sko. Já, þannig að þetta er ekki vinnan fyrir þig. Nei, ég verð að segja nei við þetta, en þetta er samt 3 kúlur á mánuði. Já, þetta eru góð laun. Þú ert basically út með 3 milljónir á mánuði í launa sem eftir aðeins. Já, veist að hvernig er ég að blekka, ég ætla bara að hoppa á þetta, ég segi já. Já, það hlaut að vera. Annað hefði komið á óvart. Þá er það næsta. Hún er, mjög hressandi. Munduð þið skýra dóttir ykkar, nú eru þið báðir, Steindi, þú ert búin að eignast litla stelpu. Já. Og Egil, þú ert að fregnast litla stelpu. Munduð þið skýra dóttir ykkar, Auður Blöndal og svo Egils dóttir eða Steindórs dóttir fyrir 10 milljónir? Nei. Auður Blöndal? Hvað er þetta? Ég held kannski að þú myndir henda milljarðaninn fyrir 10 kúl. Hvað ætlar að gera við þær? Það er bara að koma með sko, bíl og íbúð fyrir dóttir. Auður Blöndal Egilsdóttir. Já, en sko þú ert að tala um þetta þyrfti þá að fara á okkur reikning hjá henni og þetta væri fyrir hann. Nei, auðvitað, fyrir gefðu ég skildi ætla að þú myndir gefa dóttirinni peningin. Þú mátt alveg yfir sig í sígarettur og brenniðin, sko. Ekkert svona. Þú mátt gera það sem þú vilt við þessi 10 milljónir. Það fannst bara fair að við myndum splitta þessu 50-50 og dóttirinn. Já, það er þetta. Þannig eru basically gefins 10 milljónir og Auður er fallegt nafn. Og mætti Steindi þessi í sígarettur og brenniðina? Já, bara ekki allan að gefa dóttir sinni. Þetta er alveg sikalega. Þetta er því bara Hún myndi spurja síðan bara eftir nokkuð konum 10 ára. Af hverju heiti ég Auður Blöndal? Já, vonandi eru við ennþá vinir eftir 10 ára og það segja alveg út af vinnu mínum. Bara út af blöð? Út af einhverju veðmáli hérna hjá blöð út af finnu að lofa með einhverjum penning. Þetta er nei hjá þér, Egil. Það er ekki Auður Blöndal Egilsdóttir. Sko, það er mikið, goddammit. Viltu hækki það eins eða? Ég seti þetta í 15, lokabóð. Lokabóð í 15? Já. Sko, það er náttúrulega alltaf hægt að breyta nafna á henni. Nei, það má ekki. Jú, eftir fermingu. Já, ok, kannski eftir fermingu, ég geði það. Er það ekki? En það var samt alltaf þetta að breyta það, hann er búin að reyta Auður allt sitt líf. Egil, Auður er fallegt nafn. En bara að tekur millinamn, bara Auður og offar út Blöndal hann í miðunni. Já, það má ekki, það finna í þessi er Auður Blöndal. Auða blöð. Sko, ég er svo hrættur að nafnið sér cursed. Þetta væri, hún er í nauða sköllóttatum 9 ára og þetta er ekki hægt, sko. Mér langar að segja já við þessu. Af því að þú veist, þetta er skemmtilegt. Góður peningur. Þetta er góður peningur og Já, ég þarf svar. Þú getur lokað mér í 100 kúlum. 100 kúlum, ok. Þú gætir fengið nafnið Auður Blöndal fyrir 25 kúlur. 25 kúlur, ok, þá veit ég það. Nei, við skildi hit the jackpot. En ég ætla bara að fara að spila í lottónum. Veistu hvað væri fyndið ef maður ætti svona mikið pening? Að vera þessu? Ef maður ætti bara 2 milljarða eitthvað. Bara bjóða það bara 20 milljónir fyrir að skýra hann Auður Blöndal. Mæta svo bara þarna á fremsta bekk í skýrnina. Grenjandi og hlátur. Sannlega aðeins í því með snerkjuna bíðandi. Svo er það síðasta spurning dagsins og hún er hressandi líka. Ég spyr ykkur strákar, mundið fara í bað með pabbi ykkar, báðir allsberir, bara í svona lítið bað sem er inn á svona venjulegt bað. Það er verða skrýtnar og skrýtnar í það. Hvað að gera þetta? Fyrir 2 milljónir. 2 milljónir? Já, Þú veit það lítið maður. 2 milljónir? Hvað er þetta svona lítill peningu fyrir þetta? Með pappaðurum á draslinu bara í baði og 2 milljónir? Eila sem þetta er að gera er að fara bara saman í baðið og vera þar í 5 mínútur. 5 mínútur? Já. Þetta er ekki bara onni og upp úr. Nei, ég veistu hvað bakkar er lítið. Þú væri alltaf með félagana hvernig myndu við liggja hún í baðinu? Þið gæti farið tær í tær. Myndu við vera Tásur í tásur. Tásur í tásur? Ertu klikk? Þá eru fermingafélagar að mæta.
þá ertu náttúrulega með, sko, draslega pappaðinum í andlituna þegar það er tæri, þú ert, sko, til fóta í baðinu. Pappi vaxinn svo fílla, þú ert ekki með draslega í andlituna. Ertu ekki að tala um að vera til fóta í baðinu? Já, sko, þá myndi bakið á þér vera kannski á krananum og bakið á honum hinum meginn, skilur. Það er með tásutna svona, ekki nema pappi sem bara vaxinn svo fíll. Nei, ég miskildi þetta eitthvað, sorry, ég var að hugsa þetta öðru. En þetta eru 2 milljónir og, já, engin skattur. Þetta er milla í vasan. Pappi myndi sennilega heimta 1 milljón. Þetta segja mér að ég er nýbúin að skýra dóttir mína Auður Blöndal og það er búið að taka skatta þessum 25 milljónir. Já, ég gleymdi að segja það á hann. Herðu, ok, sko, 2 milljónir fyrir að ætlar að bústa þetta eitthvað upp í dag? Nei, ekki félagar? Ég stend í 2, þannig að þið þurfum bara að svara. 3 var easy fyrir mig, sko? Nei, þetta er grín bóð þjóðir, sko. Þú ætlar ekki að fara með pappaðinum í bað fyrir 2 milljónir? 2 milljónir? Já. Þetta er meira. Ég fór með Pétur Jóhann í bað, Allsberg, fyrir ekki krónu. Það er vinuðinn. Þú erum pappaðinum með Allsberg í bað. Ekki sér ég á gutti, held ég. Nei, ég segi það. Þetta er allavega ekki... Alltaf læg á 30 ára, sko. Já, þetta á ekki að vera fjölskylduminning, sko. En þú er 40 og fer í bað með pappaðinum, það er... Strákar, ég er búin að... 7 árum, ég er 33 ára. Hvað það segir, Steindi? Ég er búin að vera að hugsa þetta. Ég ætla að setja já á það. Það er bara svo leys. Það er já hjá Steindar. 2 milljónir, ég veist að þetta er ekkert mál. Nei. Þetta er 5 minútur að hræða mig. Hlæðir maður ekki bara með pappa sínum að það maður? Þú hlæðir samt bara í, hvað hefur ykkur hlægið stanslist í 5 minútur? Þú hlæðir í svona 3, kannski hálfa mínútu. Svo er þetta orðið mjög óþægilegt. Mjög óþægilegt eftir það. Þá ertu búin að hleypa öllu út einhvern veginn. Þetta er ekki flókið, við sko, ég er að fara að gera núna. Hvað ætlað þú að gera, Egill? Egill sagði nei. Sagði þú, já, ok. Ég ætla að henda núna í söfnun, ég ætla að safna 2 milljónum og ég ætla að sýna það í einhverjum þætti sem ég verði næsta að selja pappita fyrst, sko. Það höfum þá hreinu. Er hann ekki til í þetta þú? Þetta var treki hjá hann. Það getur safnað. Ok, nú er bara að gefa söfnun á netinu. Þú ert að fara með pappaðinum í bað. Nei, ég er með spurningu það þér. Myndirðu blása á limin á afaðinum fyrir 56 skall? Secret Solstice fer fram alla helgina í Laugardalnum. Yfir 150 tónlistaratriðum og gestir hvaðan á heiminum mæta á svæðið. Sjónvarpsstöðin Pop TV með Ósk Gunnars í fararbroddi mætir á svæðið alla helgina og tekur listamenn og gesti hátíðarinnar tali í stórskemmtilegum þætti á bakvið tjöldin. Þættirnir verða sýndir á Pop TV alla helgina og einnig inn á vísir.is. Á bakvið tjöldin á Secret Solstice er í boði Carlsberg. Léttöl. Að ná fullkomnun er aldrei auðvelt. En eftir 160 ár kemst maður upp á lagið. Þetta kallar á Carlsberg. Langar þig á Justin Timberlake í sumar? Legðu sumarlaunin þín inn á námureikningi á Landsbankanum og þú getur unnið miða fyrir 2 á tónleikana með Justin Timberlake í ágúst. Skráðu þig til leiks og kynntu þér kosti námunar á landsbankin.is/náman. Landsbankin. Sástu leikin í gær? Nei, ég sá ekki. Þetta er meiri skandallinn maður. Dómarinn væri brjóstaraldar. Strákar, það ná ekki að það með paprikustjörnur. Gef mér. Stjörnusnakk. Þú hreinlega eltist við það. Gef mér. Sumarföt á alla fjölskylduna. Next Kringlunni. Gleðilegt orkumikið sumar. Með 12 króna afslætti á eldsneyti í 2 vikur á Orkunu og Shell allt land og glæsilega vinninga í lok sumars. Orkan. Láttu okkur sjá partíið þitt frá A til Ö. Hendrix við Gullinbrú, bestur í partíinu. Stundum þarftu smá lán. Hjá Múla er kostnaðurinn alltaf sýnilegur og þú getur endurgreitt lánið fyrr en samið var Múla.is. Peningar á mannamáli. Rauður á leik alla daga milli 5 og 7 á Madonna. Madonna, rauður á stíg 27. Komdu í keppnisferðalag. Sæktu vegabrifið á næstu N1 stöð og fáðu alvöru Minute to Win-it þrautir. N1. Hluti af ferðasumrinu. Vantar þig hjól? Markið er með allt fyrir hjólasumarið. Markið Ármúla 40. Eina ósk. Ég væri ekki í vafa hvers ég óskaði mér. Söllabátar. Andinn í lampanum þínum. 50% afsláttur í Búl til klukkan 8.
Biljardbarinn Faxafinni. Útskriftargjafir. Úrvalið hjá okkur. Líf og list, Smáralind. Stelpur og strákar, fötin þást í Next Kringlunni. Krakkastöðin frábær sjónvarpsstöð fyrir börnin. Já! Góðan dag! Talsett barnaefni úr öllum áttum í blandi íslenska þætti gerir krakkastöðina ómissandi fyrir yngstu kynslóðina. Krakkabíó alla daga klukkan 19. Og sögustund fyrir svefnin. Frábær! Fjölskyldupakkin færir þér stöð 3, krakkastöðuna og tónlist.is fyrir aðeins 2.990 krónur á mánuði. Fá þér áskrift á 365.is og þú fær fyrsta mánuðin frítt. FM 95 Blö. Á FM 957. Amino Energy gefur þér aukna orku fyrir æfingum eða hvenær sem yfir daginn. Amino Energy inniheldur meðal annars vatnslósandi grænti og engan sykur. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Það hárrétt hjá þessu snilling, þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Auðun Blöndal heiti ég og beint á móti mér sitja tveir snillingar, annar heitir Steindi Junior og hinn heitir Egill Einarsson. En það hins vegar komið núna að dagskrárliða styttist í Jón Jónsson, hann hérna á leiðinni og ætlar að dæma í FM 95 Blö Got Talent. Þeir báður búin að ákveða atriðin eitthvað eftir ekki? Jú, við erum klárið með þau. Eigum við að tísa þeim aðeins? Erum við að fara að fá enni sirkusinn frá þér eða? Ertu með eitthvað alvöru atrið núna? Alvöru atrið? Ég er með útvarpsleikrit sem ég ætla að flytja fyrir ykkur eftir sem heitir Draugagarðurinn. Og ég sem sagt við erum búin að gera þetta tvisvar. Já. Og að mínu mati sló húsdýragarðurinn í gegn. Hann slóði í gegn í mannandi. Og það voru, nei það var ekkert skrítið, það voru bara dýr þarna sem ég var að leika. Þetta voru eftirhermur, vann mikið með það. Og svo gerði ég þarna draugaljóð í setjukefni. Og ég er búin að blanda þessu saman. Það er 1-1 eða ekki? Jú, það er 1-1 og þetta síðasta keppni fyrir sumarfríð þannig. Já. Sko Jón Jónsson valdi mig fyrst það ekki? Já, og Þorgerður Katrín valdi en sko Jón Jónsson dómarinn í þessum. Hann tók þetta sér. Ég samt komin í bullandi vesinn. Jón hugsa okkur núna, ég valdi Gilsan síðast, ég get ekki valið hann aftur. Nei, veist að Jón það er góð manneskja, hann er hlutlus. Er það svoleiðis? Ég held að sé ekki til illt bein í honum. Heldur að muni dæma atriðin og ekki hugsa eitthvað svona hvað hann dæmdi síðast. Sjálfsög, hvað er ekki lagi með þeim? Ég bara velta þessi fyrir mér. Já, en það er náttúrulega stórkostlegur vinningur í boði líka. Ferð fyrir 2 hvert sem út í heim. Hættu þessu, þetta er bara, við erum að reyna að hafa gaman að þessu, sko. Akkur er þetta ekki vinning? Þetta er að vera vinning. Já, við ættum að fá eitthvað fyrirtæki til að sponsa. En bara ein heit nótt með Blö. Já, langaði í hana eða? Nei, ég veit það ekki, bara hugsa gudsitt vinning. Já, það er þetta gudsitt vinningur en ég held stundum og sérst alveg bara snar öfugur. Hann er á línunni. En það er komið að sturglum staðarindur. Snar öfugur? Eru þið tilbúinir? Akkur viltur nótt með Blö? Ég veit það ekki, bara með hugmynda hverju vinning. Já, fílingu vinningum það er komið að sturglum staðarindum. Akkur fæ ekki yes eða eitthvað. Yes! Já, það er komið að þeim. Er það insane? Það er insane að þessu síður, næst síðustu sturglum staðarindina fyrir sumarfrí og já, ég er með nokkra góðar hérna. Er þið tilbúinir? Já. Ég er ekki með fyrsta. Þú eyðir 3 árum af æviðinni á klósettinu. Skítandi eða nýgandi? Bara allt í allt, skilur. Ok. Ég ætla þetta að sé líka þegar þú ert að, eins og Steindi Junior eyðir rosalum tíma í speglun minn og baði á sér. Það er bara ekki rétt. Þú er ángríns, eiginlega mikið í speglun. Þú ert meira í speglun og ég veit þetta á eftir að koma rosalega mörgum hlustendum á það. Alls ekki. En maður er alltaf að bíða eftir í sófanum og orðið aðeins erfiðara núna eftir að pulla er komin á heimili. Það er ekki bíða neitt þetta með sko. En hvað er að því að vilja líta vel út? Þú ert líka að skoða svo skrýtna staði þegar þú ert í speglun. Ég með þurr. Þú ert að kíkja í nefið á þér svona innundi það og kíkja undir vörin á þér eitthvað út með svo skrýtna. Nei, ég fæ stundum svona þurrk í skeggrótina. Já, sem að enginn hefur séð nema þú. Segja eins og svo, Blö, fyrir áður þessu opnar þessu umræða núna. Segja svo hefur þú opnað fyrir síma og með skoðanakönnum bara hlustendur, hvort er meiri tíma með speglunum er það Egill eða Steindi. Ég er að tala heima á sig. Ég hef fengið allir hefur sagt Gilsi. Já, en þú eigð meiri tíma fram að spila því að þú gerir ekki annað en að spegla þér aftur. Það er bara í the gym. Ég er að tala heima inn á baði. Ég horfi í spegil einu svona dag. Já, einmitt. Þessi var góður. Það er þá í 3 tíma. Svo er það næsta. Þetta hérna er mjög steikt stjórnlistarind en hún er sönn. Það er klúbbur í Japan þar sem þú getur farið og látið míga á þig fyrir 3.600 krónur. Já. Svona ef einhver á leiðinni þangað. Það er ekki svo dýrt. 3.600 fyrir golden shower. Já. Hvað, ok. Spotprís. Spotprís fyrir þá sem er í þessu. Þetta finnst mér skrítin fettis en bannað að dæma. Var aldrei einhvern veginn komið sér inn í þetta? Nei, og sko ég get alveg opnað mig með það. Ég hef bara ekki prófað þetta og hef engan áhuga. Nei, en maður þarf nú að prófa allt einu sinni, eða ekki?
Segir hún mýjað þig? Nei, ég segi það nú ekki, en við myndum nú félagarnir þyrftum við ekki að skella okkur á svona klubb einn daginn, bara svona friendly. Bara upp á flippið, svona rétt ára fyrir mig skvass eitthvað. Og bara ferðað inn og bara rétt debikortið, borga 3 og 6 og bara... Ég ætla nú ekki að dæmi einhverja fruitcakes að núti, en þetta stórfurulegt. Ja, þetta viðbjór. Og svo, veist, þetta líka ekki eitthvað svona að þú fer með debitkortið, borga 3 og 6 og það pissa og þið bara, þetta lítur að vera eitthvað svona kinky kynferðislegt. Já, farið það fyrir sturt eftir þetta? Ég bara veit það ekki, ég hef ekki komið inn á stað, þetta bara sturlu staðrind hérna. Svo er það næsta, þessi fannst mér mögnuð. Hreiðrið hjá A Bald Eagle eða skallaerni getur vegið 2 tonn. Þetta náttúrulega, hann á ameríska fána, hann náttúrulega ekki á fánunum, hann náttúrulega bara Stripes and Stars, en þetta er svona aðal dýrið í Bandaríkjunum. Þetta er alveg Já, virtasta dýrið. 2 tonn? Já, ekkert smá hreiður. Það gerir risahreiður, sko. Já. Ég vissi það, en ég vissi ekki að það er 2 tonn, Nei, geta vegið 2 tonn, sem er rosalegt. Já. Þetta er störtlega starrið, þetta er mjög störtlega starrið. Þær eru góðar þetta, ég sagði það eru mjög störtlegar. Býflugur eru með 5 augu. Sem að, ef ég var ekki hræddur við þær fyrir, þá er ég hræddur við það núna. Þarna toppar þig, þessi störtluð. Já, hversu ógeðslegt er þetta? 5 augu. Það er eitthvað weird. Ég er ekki hræddur við þær, þegar þær eru ekki hostile eins og geitungur. Ég veist að ég hef enga trú á því að geitungur eða vespa eða bífluga, þetta er allt sama kjaftaði. Sko, ef þú ert stungin af þessu, þá er það því að þú leggst á þetta. Það kemur enginn og það er ekki eins og þetta sem er heila, það hugsaður ekkert. Geitungarnir geta stungið, sko. Það er bara af engu tilefni. Bara pirring. Já, bara pirraður. Ná, hressandi. Svo er það hér, næsta, 16% fólks finnst pizza betri köld. Þetta finnst mér mjög steikt. Finnst það há prósenta? Já. Ég hef samt svolítið gaman að ég að fá mig sko að ég hita upp svona afganga pítsu, þá finnst mér að alltaf svolítið gott. Já, það er eitthvað kosið við það, ég sammála því. En ég sko, mér finnst hún best volg. Stundum er ég svo gráður, ég get ekki beðið eftir hún verði volg. Já. Og þannig að maður getur svona fyrstu sneiðina eða í smá pyntingu. Já, einmitt, já. En já, ég myndi segja best volg. Já. Mér vil alveg hafa hana frekar heita. Já, það sem ég veist samt aðalmálið þegar þú pantaði pítsu er að gósið er alltaf svo gott. Það er mjög kallt. Það er ekki þreyttara en að panta sér pítsu og það kemur heitt kók með. Já, það er viðbjóður. Þá viltu kýli ykkur hörð. Já. Svo er það næsta. Hanar eru ekki með tippi. Já. Vissu þið þetta? Hvernig hvernig setja þeir litla hana inn í hænuna? Það er alltaf ekki tipp á þeim. Nei. Sturlu staðrind. Hluta að gera eitthvað? Já, eitthvað að gera það, ég veit það ekki, ég hef ekki fyrst með þessu. Ég vil auðvitað ekki bara kenna með þetta mikið. Ég hef ekki mikið áhuga á svona dýrum, sko. Nei, en þið vissu þetta ekki, það? Nei, þetta er sturlar. Það eru rosalega sturlar. Það eru sturlar þetta. Við erum að læra helling í dag, höflu, það er bara þannig. Þið lærið á að hlusta á þennan þátt, það er bara þannig. Svo er það hér, Williams systurnar, Serena og Venus, eru í votta Jehova. Ég veit ekki hvaða stelpur þetta eru. Þetta eru tennisstjörnur. Já. Það hefur aldrei heitt Serena Williams, eða? Jú. Ég vil ekki lengi að googla hana. Já, þær eru sem sagt í votta Jehova og það er nú ekkert sem ég hef kynnt með svo sem. Ég banka hörðina hjá þér og byrðum að kaupa ykkur drasl. Já, eina sem maður veit að það getur verið upp. Í, djöðlega er það óþólandi. Hvað, votta, nei. Bankand á hurðar hjá fólki eitthvað? Já, bara eins og, það er ekkert eina liðið sem bankar hjá það. Nei, og mormónar. Mormónar. Svo er það hér, þær eru 3 eftir. Heimsmetið eru 32 naktir í einum og sama rússíbananum. Sturlu staðrind. Já. Það er eitthvað fyllir í. Já, eitthvað heimsmet. Já, menna fá sér. Ég veist það reyndar en við værum stattir einhverstaðar erlendis, segjum í Bísa eða eitthvað, eitthvað flipp í gangi og það var engir Íslendingar. Ég var alveg til að henda mér nakin í rússíbana. Já. Prófa, já, þvílíku vindur í gangi. Engar kamur og engin Íslendingur. Já, og dörgur að engin Íslendingur sjáu þið. Hvað, ég held að sé nett frelsið. Þvílíku vindur í gangi, hvað áttu? Ég ekki hann að leika hárið á hausnum á mér, það er kannski gaman að myndi fara með eitthvað annað hár. Þannig að það var fínt að henda sem bara úr. Er ekki samanlega, var ekki til að prófa það? Jú, kannski. Þetta er gott flip, ég veit ekki það. Jú, þetta er gott flip, já. Við tökum þátt í næsta heimsmeti, strákarnir. 2 eftir, þessi er ógeðsleg. Þú máttir eiga barnaklám í Japan þar til í gær. Það var að banna það í gær. Íbarasta. Hann skotin hafið það. Og íbarasta. Japanin er... Ég held að Japanin væri svo flottur maður. Hvað ruglar þetta? Þetta er bara ógæslegt. Það er einhver ákveðin perri aðna sko. Kannski ef þetta verið bara eitthvað svona glitch eitthvað staðar í einhverju kerfi sem það þurfti bara einhvern veginn að skrúa fyrir. Það hlýtur eiginlega að vera. Já, ég meina það sko, Tyrkir voru bara þú mátti drepa Tyrki á Íslandi bara fyrir nokkrum árum sko. Já, 20 ári síðan eða eitthvað. Já, þetta er bara glitch sko. Þetta er glitch, við vonum það. Við fyrir ekki að dæma Japan og þessum. Svo er það síðasta Sturla staðinn dagsins og hún hljóða svo Haimafobia, ekki fóbía. Haimafobia er kynferðisleg löngun og þorsti í blóð.
Og þetta víst viðurkennt. Það eitthvað sem ég vona þetta aldrei inn. Nei, það ekki hressandi að æsa skynferðislega við blóð. Nei. Áttu farin að skera þig og eitthvað sko. Já, í kynlífinu. Já, og eyðinni geti blossað upp. Já, og þá ertu líka örugglega eini maður á landinu sem hlakka til þegar konan fær frænkunni í heimsókn. En þetta voru sturlaða staðreyndir. Var ég búin að segja ykkur frá því að Pulla vera á túr? Já, þú varst búin að segja okkur frá því. Ég held að viti allir mós á það, eða ekki? Þetta bara tómt vesen heima. Tóm XXX, klárum allt í kvöld. Já, þú eru að hlusta á FM 957, Rottweiler hundar, good shit lag. Já, þetta geggja lag, man, klárum allt í kvöld. Það bara hannig. Já. Hvað segið þið, elsku vinir? Gætum ekki verið betri, styttist í Jón Jónsson og keppnina FM 95 Blöck á Talent sem alltaf hressandi. Ég vil líka minna á að við erum að fara að gefa hér á eftir borð fyrir sex á fabrikunni í Kringlunni. Þeir eru konum með svona risa HM-tjald sem hægt að horfa á leikina og fá sér burger og dælu af bjór bara við borðið og svona. Vel gert. Í Kringlunni og þetta er svona gamla hardrock verðan að myndast skemmtileg stemmingarna. Við ætlum að gefa á eftir borð fyrir sex manns og innifalið því Mortens burgerinn og fullt af bjór og það má taka þetta út í kvöld hjá þeim á leik, ekki Sviss Frakland, klukkan 7. Ég held það. Þannig að þetta er mikið að vinna hér á eftir. Ég elska að gefa. Já, það er flottu vinningu sem við gefum eftir. Herru, talandum Pullu strakkar, ég var aðeins að segja ykkur frá því á hana, hún er á blæðingum. Já, þú sagðir okkur líka frá því síðan. Það ekkert grín að vera með hund á blæðingum, sko. Það blæðir vel úr henni og þetta er bara tómt vesen og það dömubindi og svona sérstakar hundanærbuxur. En hvað stendur þetta yfir lengi? Þetta er í 2-3 vikur, sko. Og þetta er bara langur tími og hérna Leiðilegt fyrir kærasta Pullu Albert, hann er dýr í göttunni, hann heitir Albert. Það vona þessi hundur. Já, það er hundur, já, látt ekki svona, þetta er hundur. Herðu, en hérna, skal ég segja þér, en svo þarf alltaf að sko skipta með bindi og þrífa nærbuksunar af og til. Og ég er ekki grínast ykkur strákar, ég er kommandó núna. Ertu ekki í nærbuxum? Nei, af því að ég er búin að eyða þeim öllum í hundin. Ég er ekki grínast, það þarf að skipta nærbuxur 2 dag á henni og ég er búin að sko, ég á engar nærbuxur. Ég er ekki að grínast ykkur, ég ætla í Kringluna núna eftir og kaupa mér hellinga nærbuxum. Hvernig treður henni í nærbuxuna þínar? Sko, það er bara dömubindi og svo set ég hann í nærjur og svo tek ég svona hártegjur og þrengi svona, být til svona hnúta, svona tíkos ykkur megin á nærjurnar. Getur þetta ekki myndað þessu? Já, þú ert til að fara að henda þessi nú Twitter. Þetta er bara og hún er bara búin, en þú veist að þú getur líka þrifið þær nærbuxunar þegar hún er búin. Já, svo setur maður allir vel og svo setur maður hann í nýjan harjur og vart inn á milli og svona, þetta er bara hrikalegt. Ég held að vera vesen að vera með barn á heimilinu en að vera með hundablæðingum, það toppar það stróðar. Þá vitið það að það er bullandi vesen á Pullu og Steindi Junior er kommando hérna í stúdíónu og er að bugast en við ætlum að fara hér í örstutt auglýsingalíum. Það er hálfleikur hjá Ítalíu og Kosta Ríka, staðan er 1-0 fyrir Kosta Ríka sem ég er ekki alveg nú á sáttu við. Það er verið að gera þessi setna leik. Já, ég var svona að vona að Ítalía myndi vinna hann leik þannig að England ætti einhvern sens að fara áfram. En ekki það, við erum ekki að spá mikið í það í þessum þætti. Hér eftir smá stund er Jón Jónsson og það næst Blöck á Talent. Já, ég held að það sé bara rétt og dóttin í hús þessi snillingur. Auglýsingar fyrst. Langar þig á Justin Timberlake í sumar? Legðu sumarlaunin þín inn á námureikning hjá Landsbankanum og þú getur unnið miða fyrir 2 á tónleikana með Justin Timberlake í ágúst. Skráðu þig til leiks og kynntu þér kosti námunar á landsbankin.is/náman. Landsbankin. Boli, landvættur Vesturlands í samstarfi við Nox skartgripi gefa vættahringa í sumar. Á hringnum má sjá landvætti Íslands, hauk, bergrisa, dreka og bóla. En hringarnir hafa hlotið einróma lof fyrir hönnun sína og eru einstaklega glæsilegir. Sendin mynd af kassakvittin á boli@ölgerðin.is næst þegar þú kaupir bóla. Vinningshafarnir verða dregnir út í allt sumar. Boli. Gefðu þér tíma. Opið allan sólarhringinn í Skeifunni, Garðabæ, Eiðistorgi og í sumar á Akureyri. Hagkaup, þar sem Íslendingum finnst skemmtilegast að versla. Ekki gleyma að teygja. Ekki teygja of mikið. Ekki gera neitt sem er of flókið fyrir því. Og sama hvað gerist, ekki gleyma að líkaminn þarf hleðslu. Veldu þér 2 vikur í sumar á orkan.is og vertu á 12 króna afslætti allan þann tíma. Þú getur auk þess unnið glæsilega vinninga í lok sumars. Orkan. Sumarstemming á Uno. Opið í hádeginu og langt fram á kvöld.
Happy hour milli 17 og 19. Uno við Ingólfstorg. Lavabarinn. Happy hours frá 6 til 10. Lavabarinn. Smáralind opin til 7 í kvöld. Vertu velkomin. Smáralind. Góða skemmtun. Mikið og flott úrval af flottum barnafötum. Next Kringlunni. HM á Hamborgarafabrikunni. HM tjaldið á útisvæði fabrikunar í Kringlunni. Allir velkomnir í Borgara og Bolta á meðan pláss leyfir. Hamborgarafabrikan, Höfðatorgi, Kringlunni og Hótel Kea Akureyri. Kryddaðu kynlífið með vörum frá tantra.is. Hlíðasmára 13, sími 587 69 69. Þjóðir gjörvalla Evrópu hafa haldið upp á sumarsólstöður frá því í árdaga með brennum og dansleikjum. Núna komið að okkur. Secret Solstice hátíðin verður í fyrsta sinn í Laugardalnum helgina. Massive Attack, Schoolboy Q, Disclosure og 150 aðri listamenn verður í Laugardalnum á Secret Solstice. Nú hægt að kaupa dagspassa á alla dagana. Kynntu þér málið á secretsolstice.is og í Lucky Records. Athugið, 18 ára og yngri heimill aðgangur í fylgd með forráðamanni. Aðgangur ókeypis fyrir börn yngri en 8 ára. Þessu máttu ekki missa af. Secret Solstice. FM 95 Blö í dag klukkan 4 til 6. Justin Timberlake, ekki Michael Jackson, því miður, en tónleika með honum núna í ágúst og ég persónulega hlakka gríðarlega til að fara að sjá þennan snilling. Ég náði ekki með á þetta, ég náði ekki að næla mér með það, hann seldist náttúrulega 12 mínútur með það. Anskotin. Blöð með það og hlakka mikið til. Það styttist í uppáhalds íslenska tónlistamanni minn. Það hann Jón Jónsson, hann rétt og kominn þessi snillingur. Mikill ostamestari, en áður en við fáum Jón Jónsson þá ætlum við að fara í íslenskt slúður og Herru, það komið að því. Sem fyrir þá ber ég enga ábyrgð á slúðurinn að Steinda. Þetta hans liður, hann verktaki hér og ber fulla ábyrgð. Að mínum að því myndi ég segja að þú væri meðsökur. Okay. En ég búin að fyrra ég myndi bara það láta að segja að öll ábyrgðin væri hans sko. Mér finnst það óþægilegt þegar þú tekur þetta hann sé bara verktaki og hann með þetta slúð það lætur mig bara einhvern veginn svona hugsa mig Þetta bara eitthvað sem yfirmaður minn hefur beðið að segja það slúður en má ekki lesa post sem einhver sendir manni í útvarpinu það ekkert ástæðalausu það með ekki fjallum töframenn þetta lengur og svona en sko, ég ætla ekki að láta skjóta mig nýja slúðurinn niður og ég ætla að byrja þetta það væri gaman að fá betta fyrir svona skemmtileg slúður. Er hann undir? Hækka hans kannski í honum? Hann hérna. Hann hann, já. Herðu, sko, það eru 3 mólar og Egill. Ég búin að vera að fá mikið af tölvupóstum. Ég veit alltaf. Ég skil þig. Já, ég búin að vera frá Snapchat skilabóð. Með 9 sekundna bara slúðamóla. Þetta bara, ég er að fá slúðurið eiginlega bara úr öllum miðlum, sko. Og Íslandsseleb Egill eru með allt lóðurétt niður þessu. Það er hárrétt hjá og ég ætla að byrja á honum Óla Geir, vinn okkar. Toppnáungi, frábær náungi en hann var smá vesen á honum þið hafi nú heyrt sennilega hundin Hunter sem er búin að vera mikið í fjölmiðlum undanfari. Það fór ekki fram á neinum. En þú veist það, fyrir þá sem vita ekkert málið, það var sem sagt verið að flytja Hunter, hundin, border collie hund á milli flugvila, Icelandair. Þetta fór ekki fram hjá neinum. Nei, ok, og hann slapp á búrinu sínu og þau vitið þetta og slapp þarna og var þarna einhver staðar. Og eigandinn, hann var búinn að, sem sagt, lofa að veglegum verðlunum hverjum þeim sem myndi finna Hunter. Okay. Og það var flugmiði fyrir 1 með Vá Air. Já. Og Óli Geir, sem býr nú í Grendinni, Keflavík, let nú ekki segja sig þetta tvisar. Ekki fann hann hundin? Ekki fann hann hundin? Býttu nú rólegur. Þetta er nú rétt að byrja. Og hann fer beint út að leita. Og sá hundin, hann sá Hunter fyrir utan Söppu í Keflavík. Og það var hérna hópur af krökkum, þú veist, sem voru að klappa honum og þetta er rosa blíður hundur, Hunter. Hann er flottur hundur, svona border collie hundur og Óli svona kemur sprettandi þarna. Og þú veist, það er fullt af fólki þarna og krakkarnir að klappa og svona og allir sáttir, þú veist, að greiði sér fundið og það er allir rólegi bara. Krakkarnir voru að gefa hennu vatn að drekka sem hérna starfsmaður á Söppi lit á fá og eigandinn var á leiðinni að sækja hann og alltaf og Óli kemur alltaf sprettandi og hrindi krökkum svona frá án gríns, þetta var bara skelveleg framkoma.
Ég fann hann, sagði hann. Svo segir svona prakkandi skítrættin alltaf. Hvað, fullorðna fólki svona biður hann að slaka á. Já, slakið bara á sjálf. Ég fann hann, segir hann. Ég fann hann, öskar hann, sko. Höndir kottu kallinn, kottu hérna, kottu, segir hann. Segir Óli ekki höndir kallinn, já, kottu. Það segir svona, oft, sko. Hundurinn hlýtt honum náttúrulega ekkert og var bara skítrættu við, Óla Geir og þá myndi Óli Geir að hann hafi séð sko í bíómynd að hundar elski svona pilsur. Þið veitir, svona rúllupilsur. Hvert er þetta að fara? Og spyr einhver með pilsu? Einhver með pilsu hérna? Fólk náttúrulega í sjokki yfir þessari hegðun, bara til að byrja með. Akkurat. Og þá rennir hann niður buxnakleiðin. Hættu þessu. Næsta slöður. Sveiflar hann á sér klippinu. Hættu þessu stundi. Þetta er ekki svona lokapunktur. Ekki láta mig slökkva það. Höndar skildi ekki neitt í þessu. Og það kom hann eigandinn og löggan og hann var sektaður þetta fyrir óspektir. Þetta gerist þetta fyrir utan Söpvegi í Keflavík. Það er gaman að heyra Óli Geir fann Hunter. Hann fann Hunter og allavega svona... Svona fann hann ekki, en það var svona að reyna að ná honum. Næsta slúður, það er sko svolítið skemmtilegu náungi. Það er sko, flesti kannast nú við hana Ósk Norðfjörð. Já. Er það ekki strákar? Þið kannast nú við hana. En kærastinn hennar, Sveinn Elías. Já, hann leggur alltaf í stæðinu þetta. Já, hann er einnig smá þekktur. Hann átti til dæmis, góða punktur, hann átti Range Rover í munniði, þú veist, ég lagði í fallastæði. Og var gert grína í skaupinu þetta, mér er drullu saman hvað öðrum finnst. Já. Það er Sveinn Elías og en það kom nú í blöðunum þegar Sveinn byrjaði með Ósk Norðfjörð á sínu tíma að hann sko, og það kom náttúrulega í blöðunum og ekki bara það, heldur kom líka í blöðunum, hann lét tattúa nöfn barnana hennar á bringun á sér. Já, og þeirra, eða ekki? Og þeirra, já, þú voru svona 5 nöfn hérna á bringunni. Alveg rétt, öll börnin. Já, full nöfn. Já. Yfir alla bringuna. Þeir aldrei af honum. Nei, sem er nú kannski ekki frásögufærandi. En nema hvað, hann skellti sér í partí núna síðustu helgi og í þessu partí þá var sko lið að fá sér svona stick and poke tattoo. Þið veitir, svona bara nál og blek, svona illa gerð svona fangelsistatú. Þetta er voða mikið í tísku núna. Stick and poke. Já, og hann heimtaði að fá sér tattoo á þetta í partíinu og vinur hans var svona að reyna að stoppa hann sko, en það var hann orðinn ofurölvi. og hann var svona, þú veist, þetta er minn líkami, sagði hann, og maður lifir bara einu sinni hérna. Og var eitthvað svona að láta heyri í sig. Það var allir voru reyðri slúður. Já, það var fótt svona, þetta er minn líkami, sagði hann, og maður lifir bara einu sinni. Svo let hann sko dæla tattooum á sig. Og sko hann fekk sér fullt nafn sko af öllum börnunum hennar Ósk aftur og svo fekk hann sér nafnið á hundinu sínum á sig og bílu sínum, hann fekk sér svona Range Rover yfir bakið, svo fekk hann sér nafnið á litla frænda sínum sem hann hefur ekki hitt sko, hann býr hérna fyrir austan strákurinn, svo fekk hann sér andlitsmynd hérna af sko langömmu sinni, svo fekk hann sér nöfn af sko ófættum börnunum sínum sem hann alltaf reiknast í framtíðinni sann og svo fekk hann sér nöfnin á öllum krökkunum sem voru í leikskólanum með litla frændans. Já, ok. Nei, svona ágríðins. Og svo fekk sér svona yfir alla bringuna svona kvolpadeildin rules. Svona það er leikskóla deildin. Okay. Og svo öskraði hann hérna þegar hann var búinn hérna live fast og die young, sagði hann, og make a beautiful corpse. Hann er all in í þessu partíi. Hann var all in í þessu. Og er orðin vel flúraður. Hann er bara allur flúraður, bara það er nöfn á honum allstaðar. Já, hvað sagði það? Ófættum börnum sínum? Já, bara svona sem ætlar eignast. Hann ákveða nöfnin á þeim samt. Svo var það þriði mólin. Þetta var skemmtilegu móli fannst mér. Þetta var fínt mólin. Mjög fínt. Og svo var það síðasti mólin og það er hann Valdi Björn, félag okkar. Já. Íþróttafréttamaður og toppmeistari, ostamestari með meiru. King Valdi og sko hann lendi í djöfusins vesinu núna í síðustu viku upp á Leifsstöð. En hann var á leiðin til Ítalíu með konunni og sem eru svona, já, er hans uppáhaldsland. Já. Hann heldur með Ítalíu núna á HM og svo leiðis. Hann var dálítið þunnur og svona illa fyrir kallaðu greið. Hann hafði hitt félagana kvöldið áður og var svona eitthvað snáðast með þeim, fattar þú, fram á nótt. Já, áður hann fór út með konunni. Já, var svona snáðast og það er nú valla frásögufærandi, nema hvað, að þegar Valdi fer að labba í gegnum öryggislið upp á velli, þá snöggsveitlar hann allur og fer að panika eitthvað og hvísla svona að öryggisverðinum. Hei, ég er með limring. Hvað sagði það? Ég er með limring. segir hann við öryggisverðin, ég er með limring. Hæ, stilli. Limring? Já, sko. Þetta er svo mikið kjæft og þá hefur hann verið að snáðast eitthvað um kvöldi með félagunum, sko. Og hvíslar hann, gef mér sens á þessu, ég er með limring, ég er með konunni hérna og það var ekkert hlusta á hann og hann var nú bara hérna og þetta var að vekja ykkur grunnsemdir hjá öryggisvörunum og leta hann sko bara hoppa úr fötunum hann og láta hann girða niður sig
Það var ekki átt að gera alveg eins og hann látið fara svona úr fötunum svona, þá gerðir hann alveg niður sig og segir og öskra svona, þetta það sem þið viljið sjá ég veit alveg að ég er með kokkring þá var hann þá gleymd hann og gleymd að taka hann af sér og segir líka ég gleymd að taka með kokkring það er einhver glæpur og hann er alveg nakinn og konan hans náttúrulega í sjokki. Þetta algjört kætt að afsakaði aftur svo þetta að hlusta. Svo snýra sig við að einhverju fjölskyldufólki þarna og vilja krakka þeir ekki bara taka myndu þá horfir hann svona, þá var hann með svona þvottaklemmur á gerfustónu líka. Glæsilegt. Það mikil snillingur komin inn í hús. Jón Jónsson, verður velkominn. Já, halló. Sæll og blessaður, hann komin, það styttist í hann hefur nú verið í slúðurinn FM 95 Blöð gott talent. Við ætlum líka að spyrja Jón Jónsson ef hann ætti að vera með 4 karlmönnum, ef hann þyrfti að vera með 4 karlmönnum, hvaða karlmönn myndi að velja? Ekkert endilega ef hann þyrfti, bara ég svara því. Já, hér á eftir, þannig að þú fær núna. Hvað er þetta lag þitt langt? FM 957 og Ballerína kynna HM í keksbyrnu. Taktu þátt í skemmtilegum leik þar sem þú getur unnið 100.000 krónur í beinhörðum peningum. Það sem þú þarft að gera er að taka upp myndband af sjálfum þér þar sem þú vippar ballerína keksköku frá fæti eða hné og grípur með munninum. Myndbandi sendir þú inn á Facebook síðu Ballerína Keks á Íslandi. Síðasti skiladagur er 17. júlí. Athugið, við gefum fullt af aukavinningum auk þess að allir þeir sem að leysa þrautina fá bíómiða. Kynntu þér málið á Facebook síðu Ballerína Keks og vertu með FM 957 og Ballerína á HM í keksbyrnu. Lífið er leikur með Ballerína. Langar þig í nýjan íslenskan lakkrís? Þá er heppnin með þér því glænýr og gómsætur Nóa lakkrís er komin í verslanir. Prófaðu allar tegundirnar. Nóa lakkrís, rétta bragðið. Gómsætir hambúrgarar og safaríkar steikur. Grillhúsið. Hefur þú séð Monster DNA Tuxedo? Heimilistæki HT.is. Europakort kynir Brick Mansions. Spent my entire career trying to take down Tremaine. Þrælgóð spennumynd með Paul Walker og Ritza í aðalhlutverkum. Prepare for war. He killed my father. Brick Mansions. Sýnd í Laugarásbíói, Smárabíói og Borgarbíói Akureyri. Hjá Múla er kostnaðurinn alltaf sýnilegur. Ást, friður og Múla. Múla.is. Peningar á mannamáli. Hvort þú ert í lélegu formi eða góðu formi, það skiptir engu. Í fitnessboxi enda allir í góðu formi. Kynntu þér málið á box.is. Legðu saman nýjar umbúðir og drykk með svalandi sítrónu og engiferbragði. Það er plús. Bragðgóð lausn. Sumarföt á alla fjölskylduna. Next Kringlunni. Við á Glow höfum opið til klukkan 21 helgar á Laugavegi. Glow, yfir náttúrulegu veitingastaður. Kofinn er kofinn sem allir aðrir kofar hræðast. Kofinn, Laugavegur 2. Engin transfita, náttúruleg hráefni með sólblómaolíu. Marút gerir gott enn betra. HM í Brasilíu, í beinni á þriðjudag. Nú er allt lagt undir. Sigur er það eina sem kemur til greina fyrir England. Ekki missa af þessari knattspyrnu veislu. Og ekki missa af HM-messunni. Costa Rica, England. Þriðjudag, klukkan 16. Japan, Kólumbía, klukkan 20. Og HM-messan, klukkan 22. Sport 2. HM-stöðin. FM 95 Blöð á FM 957. Hárrétt FM 95 Blöð á FM 957. Það er Auðun Blöndal, Egill Einarsson og góður vinur þáttarins. Hann hefur komið oftar en eins og oftar en tvisvar og heitir Jón Jónsson. Verður velkomin. Velkomin Jón. Takk ykkur fyrir stjórn. Takk fyrir að fá mig. Alltaf gaman að fá þig og alltaf gaman að sjá þig. Ógeðslega gaman að koma. Já, til hamingju með nýja þjóðatíðalagið. Bara hrósa hérna án. Flott lag. Já, mjög flott. Hamingju Jón. Ég held að verði margir í brekkuna að syngja með. Eja. Hvernig er það? Nú, þú drekkur ekki. Þú hefur nú sagt það áður og þú, en hvernig er að vera í dalnum edru? Er það ekki bara eitthvað warzone? Ég myndi halda að það sé skemmtilegra.
Já, sveimi þá, ég hugsa Sjá alla þessa hálfvita bara Þú er forskot á alla hina, skilur Þú ert að steiki í liðinu, sko Já Það er ógeðslega gaman Þú hefur náttúrulega lappað edru í gegnum dalinn Já, ég er akkurat að segja það Ég var bara hálf hrættur Þú varst hrættur, já Mér var bara illa við þetta Þetta eina skipti þarna Þetta eina skipti þarna Eina skipti Ég hef nú alveg verið þarna eitthvað Ég tók einu sinni kom ég surprise sko til Eyja ég var að fara til Boston eitthvað en þú veist ákvað að fara til kíkja til Eyja sko allir vinninni voru og ég hef nú sagt þessu sögur það voru ekki hérna og hérna og þá sem sagt kem ég surprise í dalinn til félagana sko og þeir bara Johnny ekki gaman skilur en síðan daginn eftir þá var einn Eittir var það mökkaður, hann myndi ekki Þannig að þetta var eiginlega double surprise Því hann sér mig í rúminu og bara eitthvað Johnny! What the fuck? Þetta getur að það komið gott á þig Þetta er vel gert maður Það er mjög gott Já, ég geti trúa því að vera edru í dalnum Geti verið svolítið svona Groundhog Day feelingur Það er alltaf að hitta fólki fyrsta skipti Já, spaka það líka gaman fyrir félagans Hann fekk double surprise Já, ég segi það En það er ekkert ástæðalausu að John er hér Ekki það er alltaf gaman að fá hann En hann er dómarinn okkar í FM 95 Blöð Got Talent Já, það er komið að hæfileika keppni miklu Nei, við ætlum fyrst að fara í lið sem við höfum verið að setja gestu okkar í karlmenn og það er að velja þá 4 karlmenn sem þeir myndi eyða nótt með eða þeir yrðu að eyða nótt með einhverjum karlmennum Já, íslenska karlmenn Smá flippi Hverjum sem er í heiminn Ok Og þetta fekk ég að vita hérna fyrir auglýsingar eða lagið þannig Já, fegst lag og auglýsingar til að hugsa þig Takk fyrir það Og ég ætla að spyrja, ertu búin að finna einhverja 4 kallmenn sem að Ég puntaði þetta niður einhver, ég kom með þess fyrri sko Ok Málið er líka, málið er, ég er ekki trættið við þetta Nei Og þannig á það líka að vera Ég líka er það, ég er svo mikið kallmaður í dag Ég er hérna á sendiferðabíl Vel gert Ég er búin að vera að sendast í dag Sendiferðabíl Sitt svona hátt uppi, stórt stýri Hvað ertu búin að vera að gera í dag? Ég er búin að vera að snattast bara Snattast að sendiferðabíl Það er, já, hérna Ástkona mín hún er að útskrifast og það er útskrift á morgun Já, það er verið að undirbúa Það er að sækja þurri í svo svona Já, maður náður ekki að Sækja Það er þetta bastinn Það er mjög cool að vera með þurri í þessi partíun Eigum við að hjálpa honum eitthvað, eigum við að segja honum aðeins frá listunum okkar Hvað varst þú aftur með? Ég er búin að, ég manið allt Ég er einhverjum aðdátt þáttarins maður, hvað er? Mér fannst reynd að finna áhugaverðast Það var alveg Seth Sharp, Teitur Læknir Þú varst eitthvað, þú varst alltaf Doctor Þú er eitthvað, hvað finnst doktor Hann vissi ekki hvað doktor var Nei, ég sá þetta bara á stöð 2 Doktor með grunna Dr. Love bara Það sé hvað, Jón er ekki með, sko, hann er ekki homofób Það er ekkert við þessi við hann að henda á nöfnum á listan Hann er komið 8 Hvað er á listanum? Hvað 8 menn er þetta? Á ég að lesa bara 8 sem ég er búin að punta og svo bara það ég að ræða Já, ég væri til að heila gott að gera Ok, fyrir sjónlega gæðinir eru Leo DiCaprio, skilur Pittarinn, skilur One hell of a man Ég myndi segja Beckham sé fyrir sjónlega líka Listi málu eru fyrir sjálfur, þetta eru myndalega Já, allt er góð, skilur Mjög myndur, bara að tala myndalega Ok, við erum að tala um JT Já, sko, líka út af personality, skilur Þú veist, þú væri nett að hugsa um kærasta Já, ég er að hugsa líka Hann er að hugsa um Ég er að hugsa um langtíma Já, hann er að tala um keeper Við vorum ekki með JT og okkar Nei, sem er synd Sko, JT, af því að, þú veist, hann er svo nettur Hann er bara eitthvað ég ætla að vera að kekja að tónlistamann Svo eitthvað, ég ætla að fara að djóka inn að Saturday Night Live, skilur Eitthvað hérna, sko Herri, ég ætla ekki að gefa út blötu núna, ég er að fara að vera leikari í bíómyndum Þannig alveg með Já, bara gjör svona ekki og púlar þetta allt Þú veist, síðan ertu með, sko, gæja sem eru actually Þú veist, bara, þú horfir á það og þú hugsa bara Sexy Sexy, já Þú veist, það er til dæmis Ryan Gosling Skilur þú veist, þegar hann er eitthvað að rífa sig úr ofan í, hérna, hvað heitir myndin, hérna, skemmtilega myndin Já, ég kotti með það, maður, geggjum mynd, maður Já, góð mynd Funny Love, eitthvað, nei, mann ekki hvað Wesley Snipes reif sig úr í mörgdara 1600 Já, nákvæmlega
Bradley Cooper Vel gert, við erum með mjög svipaðan lista Cooperinn, sérðu Þú veist, af því að Cooperinn líka svo gæði Þú veist, hann var framan á GQ Þú veist, ég er farin að hugsa þetta Ég held að þið tveistar getur verið bara perfect match Hann var á top 4 með mér Já, nákvæmlega Ef ég væri að gera íslenska Þá væri blöð maskínan Ok, en svo er að tala mér, það svo steikt Mér dætti ég veit gæði sem að lék hérna Sawyer í Lost Horfðu á Lost Hann með síta ár maður Þvílíka skeggrót maður Hann er rosalur Það var bara eitthvað á Estari eyði bara eitthvað Alveg maðurinn Já, það er sem sagt leikarinn Josh Holloway Josh Holloway, Sawyer í Lost Já, ég kom með hann hérna Wow Síðan, er hann ekki geggjaður? Jú, þetta grínast Hann er svakalegur Vertu slakur Egill minn Og síðan sko Hérna heldur hann á hrífu Hann er bara eitthvað að vinna Sérðu? Ég spáði að hafa hann svona pallbíl Býtu, ég mista þessu þáttum Var þetta einhverju garðirki þetta? Var þetta hrífur og eitthvað svona? Ég var alveg lost hann í garðinu Alveg þannig Ég var síðan eitthvað gæla við sko Pharrell sko Þú veist, bara líka til að fá smá Fá smá liti í þetta Já, hann lítur út fyrir að vera 22 ára gammal Ég segi það Já, það er færtur Það er svolítið þannig Hann er með Heiðar Austmann-syndrómi Já, hann er svolítið þannig sko. Ég hugsaði með Heiðar Austmann Ég hugsaði með Pharrell En ok, ég þarf að henda þessu Hvernig er svona top 4 af þessum? Þetta var 8 Þetta er allt vel valið það Já, mjög góð lista Takk fyrir það Ég er svo ánægð með að hugsaði með hann Sawyer Þá ætla ég að henda honum í fjórða seti Josh Holloway fyrir fjórða Ég ætla að setja Gosling í 3 Gert, Gosling Ég ætla að henda JT í annað Hver er í fyrsta seti? Hjá John Johnson Það er Leo Nei, það væri of obvious Ég ætla að setja Cooperinn Bradley Cooper í fyrsta seti, það var í öðru seti á mér Veistu það, við erum með svo líkan smekk í Jón að það er óþægilegt Þetta voru kynþáttafyrstu kallmenn heims að mati John Johnson Hér eftir smástund FM 95 Blöð á talent Þeir eru tilbúinir þegar ekki steindi Egill, við erum klárir, allt klárt hjá okkur Þá fyrir við fyrst í Jay-Z og þegar kemur að fallegum kvennmönnum þá er hann ekki í vesinni Having girl problems, I feel bad for you son Hér með 99 Problems, þið eruð að hlusta á FM 95 Blöð og það er komið að dagskrárlið sem er einu sinni í mánuði hjá okkur og heitir FM 95 Blöð og talent Þá keppa, tveir gestastjórnendur Steindi Junior og Egill Einarsson í hæfileikakeppni og aðeins er verið að keppa í hæfileikakeppni í útvarpið þannig að þeir þurfa að hafa það í hug Aðeins, ég ætla að vera með lábrasleiki eða grettur og svona, það er ekki sens Það er ekki í boði En dómarinn í gott talent er í stúdíónu, það er hann Jón Jónsson Kynnirinn er mættur líka Hefur ekki gefið honum góðan klapp? Jú Kynninum Já, kynninum Hvor er ekki alltaf að byrja, drengir? Sko, þið voru að kasta upp á það, sá ég Já, sko, það er Egill Já, og Egill, þú hefur byrjað, þú hefur alltaf byrjað Já, ég hef alltaf byrjað, sko, sem er fíet En ég ætla ekki að væli yfir því Alls ekki Ég ætla bara að byrja þetta shit Það er heldur ekkert mikið verra að byrja En Blöð, þú er að kynna minn Já, á hvaða mínútu það sem varst að senda mér Á hvaða mínútu var það? 04:00 Ok, ég kynni þinn núna Og þú er að passa að setja sleðan upp og alls ekki skýta á þig á græjunum Nei, ég er ekkert að skýta mig, ég er með þetta alltaf Þú voru að kynna það Ég ekki segja hvað er að fara að gera það? Já, ég byrja bara núna John spyr mér kannski það Já Kynni mig fyrst einn bara Velkomin Egill Góð næn Stressaður? Melið bara ákveða vepla Melið bara ákveða vepla Ég er bara ég er medium rare Já, því er ekkert að stressaður Nei, þetta er bara Farðu inn og rúla þessu Ég var að ljúa, ég myndi segja að það er ekki fiðringur En það er ekki bara henni góða Það er gott að vera með fiðring Gangi yfir Takk fyrir Góðan daginn Jón Já, sæl Velkomin á sviði Það er ég að tala við það fyrra Velkomin á sviði Já, takk Hvernig líður þér? Bara Hef ekki verið betri Hvað ætlar að gera fyrir okkur í dag? Hörru, ég ætla að vera með ræðu Þú ætlar að vera með ræðu? Já Vá, þetta kemur óvart Þetta er þriðja skipti með þessa ræðu En nú er ég a robot A robot? Ég hef aldrei verið með ræðu Og það er miklu erfiðar að vera með ræðu þegar þú ert vélmenni Þú er búin að vera með mennskar ræður hingað til Ég er bara með mennskar ræður og bara, sem er ekkert mál, getur hver sem er gert það En núna er ég virkilega að henda mútið djúpulögin og ég vona að taka til þetta þess Jón Algjörlega Og ég ætla að vera Optimus Prime í Transformers Wow okay. Og hann hefur verið með svona ræðu Já
Það sem fólk náttúrulega sér ekki hann er allur silfraður, hann er búinn að maka Já, ég orðinn svo velmenni og ég er búinn að læra þess að ræðu utan af. Já. Og ég allir búinn að stressast upp, ég að vona að fólk hafi séð Transform, hafi ekki allir séð Transformers? Nei, þetta er alltaf leiðilegustu myndir í heimi, sko. Hæ? Tilbúin í þetta? Þú mátt ekki vera truflan. Alls ekki, ég er á kattu. Það var leiðilegt að mynd í heimi. Ok, tilbúin í þetta? Já, ég bara, kveikti bara á startlu. Þetta byrja vel hjá honum. Já, ég er saman með því. Before time began, there was the cube. We know not where it comes from, only that it holds the power, 8 worlds, and fill them with life. That was how our race was born. For a time, we lived in harmony. But like all great power, some wanted it for good, others for evil. And so began the war. A war that ravaged our planet until it was consumed by death. And the cube was lost to the far reaches of space. We scattered across the galaxy, hoping to find it and rebuild our home, searching every star, every world. And just when all hope seemed lost, message of a new discovery drew us to an unknown planet called Earth. Vel gert. Takk við lagið, maður. Vel gert. Gamli búinn að æfa sig heima, maður. Ánægður. Þetta er metnað. Ég ætla að vona Steindi Junior sem er sama metnaðin í sína atriði. Já, ég vona það líka. Þetta var rosalegt. Ég er að stressast vel upp núna eftir þessa helstu. Gæsað, gangið vel, segi ég, Steindi. Ég var Optimus Prime, það var það sem ég var. Velkomin, Steinþór. Já, er ég bara strax í það? Já, takk fyrir, takk. Já, og ertu stressaður? Já, ég viðurkenni það. Ég var það ekki. En eftir atriði hérna fyrir kvöld þá, já, ég sé að það er gríðarlegu metnaður í þeim og ég er að stressast upp en ég held í mennu til yfir það. Ok, þá bara gef ég þessu við þig. Já, takk. Gangið vel. Blessaði, Jón. Já, sælir. Hvað segir það þá? Já, ég á að spyrja þig. Æ, maður er svona stressast eitthvað. Já, eitthvað stressast. Viltu vatn? Má ég fá smá, já. Viltu vatn? Ég ætla að fá mig smá vatn. Já, fáðu vatn. Já, verður bara, andaðu bara inn. Róleg, já. Þetta er alveg róleg, við erum allir vinir hérna. Þetta er miklu betra. Takk. Já. Takk fyrir að gefa mér á tíma. Hvað ætlað þú að gera? Herðu, ég hérna ég kom í fyrra og ég hitti fyrra. Já. Og náði ekki úrslit, en þá var ég sem sagt með leikrit, það er Húsdýragarðurinn sem ég var hérna að hermeti. Já, ég man eftir, ég dæmdi þú leik þá. Akkurat, ég var að hermeti dýrum. Já. En síðan komst ég í undanúrslit árun eftir með draugahljóðu mín. Sem ég er búin að mastera í gegnum tíðina þegar ég fekk litla draugaspólu sem krakki. Þannig að ég ákvað að blanda þessu saman og koma í ár og sigra þetta. Og ég ætla að vera með smá leikrit fyrir ykkur hérna í Dómnefnd og ég kýsa að kalla Draugagarðurinn. Já, Draugagarðurinn. Ertu að blanda saman Húsdýragarðinum og Draugaganginu? Já, ég er að því. Þetta verður eitthvað, maður. Og þetta er sem sagt, ég ætla að fá kannski að rétt svo að útskýra aðeins hérna. Þetta er sem sagt starfsmaður sem lokast inn í Húsdýragarðinum og þarf að vera þarna alla nóttina. Og það er draugagangur í garðinum og það er hérna fyrir nokkurum árum þá hurfu menn sporlust og hefur ekkert spurst til þeirra. Og maðurinn er mjög hræddur og hann fær hérna svín, sel, dúfu og hest í lið með sér til þess að berjast við drauga og varúlfa. Ok, tilbúinn. Ég er klár. Og byrjuðu þetta. Halló, er einhver hérna? Ég vil ekki deyja, ekki í dag. Býttu, hver er þarna? Er þetta svín, selur, dúfa og hross? Greinilega í sömu stöðu og ég. Fastir hérna í garðinum og vilja komast í hann. Ég ætla að reyna að komast til þeirra. Hæ. Ekki vera hræddir. Ég er fastur hérna alveg svo þið. Drífum okkur. Komum okkur í burt úr sem helvítis garði. Passið ykkur, strákar. Varúlfur. Hann er að ráðast á mig og ég er að deyja. Hvað gerast þetta? Strákar, bjargið ykkur, ég er að deyja.
Takk fyrir. Það rugglaði þetta maður. Ég hef aldrei heilt annað skemmt við ætlum að jafna okkur, við ætlum að fara í auglýsingar strax eftir auglýsingar, þá fáum við að heyra frá dómara. Mér fannst ég slá í gegn með þessu. Já, við skulum bara heyra hvað Jón Jónsson segir strax eftir auglýsingar. Það ekki lagað neitt, fáum örstuð auglýsingar. Er ég ekki potið með þetta? Og svo fáum við að vita hvernig þessi keppni fór. Tónlistarhátíðin Secret Solstice fer fram alla helgina í Laugardalnum. Yfir 150 tónlistaratriðum og gestir hvaðan á heiminum mæta á svæðið. Sjónvarpsstöðin Pop TV með Ósk Gunnars í fararbroddi mætir á svæðið alla helgina og tekur listamenn og gesti hátíðarinnar tali í stórskemmtilegum þætti á bak við tjöldin. Þættirnir verða sýndir á Pop TV alla helgina og einnig inn á vísir.is. Á bak við tjöldin á Secret Solstice er í boði Carlsberg, léttöl. Að ná fullkomnun er aldrei auðvelt. En eftir 160 ár kemst maður upp á lagið. Þetta kallar á Carlsberg. Langar þig á Justin Timberlake í sumar? Legðu sumarlaunin þín inn á námureikning hjá Landsbankanum og þú getur unnið miða fyrir 2 á tónleikana með Justin Timberlake í ágúst. Skráðu þig til leiks og kynntu þér kosti námunar á landsbankin.is/námar. Landsbankin. Boli, landvættur Vesturlands í samstarfi við Nox skartgripi gefa vættarhringa í sumar. Á hringnum á sjá landvætti Íslands, hauk, bergrisa, dreka og bóla. En hringarnir hafa hlotið einróma lof fyrir hönnun sína og eru einstaklega glæsilegir. Sendin mynd af kassakvittin á boli@ölgerðin.is næst þegar þú kaupir bóla. Vinningshafarnir verða dregnir út í allt sumar. Boli, gefðu þér tíma. Langar þig í nýjan íslenskan lakkrís? Þá er heppnin með þér því glænýr og gómsætur Nóa lakkrís er komin í verslanir. Prófaðu allar tegundirnar. Nóa lakkrís, rétta bragðið. Vertu á 12 króna afslætti í 2 vikur á Orkunni og Shell í sumar. Því víðar sem þú tankar landið, þeim mun glæsilegri vinninga getur unnið þér inn í lok sumars. Orkan. Bó-sósan er ómótstæðileg hunangssinnepssósa. Hönnuð af Bó fyrir hamborgarafabrikuna. Hún er fullorðins. Hamborgarafabrikan í Hagkaup. Stelpur, Levi's er með sumarbuxurnar fyrir ykkur. Skinny fit gallabuxurnar eru flottari. Frábært snið, frábæri litir, komið í Levi's. Við erum með þetta. Íslenskt mínútuverð í útlöndum með Vodafone Euro og USA Traveler. Skráðu þig á Vodafone.is. Góð samskipti, bæta lífið. Vodafone. Samviskulausa freistingar. Glow, yfir náttúrulegu veitingastaður. Er ekki lífið dásamlegt? Góð tilfinning að standa undir mánaðarlegri greiðslubyrði. En óvænt útgjöldin. Þau detta nú inn á bestu bæjum. Þá er alltaf hægt að bjarga sér tímabundið. Smálán. Ekkert stórmál. Mikið og flott úrval af flottum barnafötum. Next, Kringlunni. Sunkist lýsingarsprey frá Lee Stafford. Að vera ljósær er lífstíl. FM 95 blöð. Á FM 957. Amino Energy gefur þér auknu orku fyrir æfingum eða hvenær sem yfir daginn. Amino Energy inniheldur meðal annars vatnslósandi grænti og engan sykur. Þið eru að hlusta hér á FM 95 blöð á FM 957 við, áður hoppið með auglýsingar kláruðu bæði Egill Einarsson og Steindi Junior. Verkin sín í FM 95 blöð gátt talent. Við fengum ræðu frá Agli, ekki fyrsta sinn og... Ekki basic ræða því ég var vélmenni. Já, þú varst vélmenni, fyrirgeðu. Og svo var Steindi Junior með... Annar en plánundu. Leikrit. Draugagarðurinn. En það er komið að þér, Jón Jónsson, að dæma þess aðrið. Já, ég verð að segja, ég man eftir ykkur báðum úr síðustu þáttaröðum. Og Takk fyrir það, Jen. Þeir báðið búin að bæta ykkur rosalega mikið. Takk fyrir það. Thank you, Jen. Þú Egill, þú gerði þinn besta. Þú klárlega gerði þinn besta og ég var svolítið skeptiskur á að þú ætlaðir að taka vélmenni mér líkaði mjög vil þegar þú tókst mennskur hæðinar og ég held kannski að þetta er þið svolítið stíft, þú veist, verandi vélmenni og svona en þú einhvern veginn náður að vera vélmenni en samt með svona mennskar tilfinningar, skilur við. Það var nákvæmlega sem ég verið neikir. Og þú svona fekkst áhörundur alveg með þér og maður fann svona einhvern hjarta tók auka slag. Thank you. Og svo ekki sem minnst á tímasetningarnir, þú veist, þegar þú endar og segir Earth,
Þá akkur lægi klára sömu Klára lægið Ég veit ekki hana Leiðu mannunum að tala Búin að tala frá þáttinn Grípandi svona Steinþór Hróar Já Þú stóðst þig líka ansi hreint vel Ég verð að segja að þegar þú komst fyrir 2 árum þá gjössalega skeistu Nei, já, Það var sem með húsdýragarðin Þetta sló sér í gegn svona svolítið eftir á sko. Og var svolítið köld svona, hér á Íslandi En það er gaman að fá að heimsækja dýrin aftur en núna í fylgd þessar aðal söguhetju Já sem að maður svona fann svolítið til með og hélt með og það tók rosalega á fyrir mann að horfa upp á og hann ákvaða að deyja fyrir dýrin ég segi það, við erum að hlusta þarna á alvöru hetju sem að raun og veru bjargar dýrunum frá varunum og ég heyri þú ert ánægð með bæði aðrið algjörlega, ég segi það þess vegna þetta er búin að gott að skildi fara í auglýsingar því að ákvörðinu var virkilega erfið og ég hringdi í hléi í bæði Þorgerði og Bubba, ég náði ekki Þórunni hún er vist komin upp á fæðingadeild en hérna, ég er að ljúga sko ég er samt búin að ákveða mig ok, við erum komin með sigurvera já og sko, sá sem að vinnur hér í dag er komið með forustu áður fyrir mig sumafrí þannig að þetta er mikilvæg keppni það er hárrétt Jón, hver er sigurvera hér í dag? Líka náttúrulega 10 milljónir sem er í húfi akkurat ok, sigurverin hér í dag fyrir frí er Steinþór Hróar Tapar í dag fyrir þessu skrítna draugalegriti já, þannig að fáum við svínið eins og enn hvað var þetta ó? Selur? Jón Jónsson, alltaf gaman að fá þig gaman að koma, elskar þetta Egill, hefði þú unnið þá hefði fengið pump en fyrst að Steindi vann til í allt föð eða alveg sama eins og, já, þetta lag heitir Steindi var einmitt að tryggja sig sigur hér í FM 95 Blöð Gott Talent Egill búinn að jafna sig og allir orðnir vinir aftur ekki satt rengir? Algjörlega það er 2-1 menn verður að kunna vinna og tapa já, 2-1 fyrir frí og svo höldum við áfram þegar við komum að ég ætla bara að mæta næst ég konstaði í vikunni að ég kann ekki ennþá að tapa Nei, það er sparki úlinga frá Borgarnesi en hérna Findu, segðu okkur aðeins frá sig, þú getur ekki bara sagt þetta Nei, þetta var ekkert gróft sko Þú varst að keppa í fótbolta Já, ég lá að hann tæklaði mig En ég ætti að gefa þetta yfirlýsingum mína 9050 mínútu Árið gefur hann eftir, það er allir að deyju spennu hvað DJ Muscleboy er að fara að gera helgina Hérna, já, ég sparkaði eitthvað hans aftan í hann Ekkert alveg Og ert hættur í fótbolta? Þú ætti ekki vera svona ofbeldisnöðublu Nei, ég veit það, en það var þetta kjánalegt og ég sá að mér En það er hins vegar komið að því að gefa Sætlar að gefa en að þykja Já, alltaf Og Fabrikan opnaði í Kringlunni í sumar Og, ja, rétt fyrir sumarinn, núna í vor Og þeir eru með risatjald þar sem að þeir eru að sína leikina Alla HM-leikina Alla leikina nema leikina sem að byrja klukkan 10 Já Og þarna eru svona bjórdælur og burgerar á tilboði Og við ætlum að gefa núna 6 manna borð fyrir og já, það þarf að nýta það í kvöld Það er Frakkland er að keppa við Sviss sem er flottur leikur 2 bestu liðin í þeim riðli og það er einhver heppinhlustandi sem ringir núna í 511-0957 og fær 6 burgera, sem sagt Mortens burgera og 6 bjóra Ætlar ekki að gefa eitthvað bónus með blöð? Bónus með blöð, hvað menna? Þetta ekki, bara eitthvað svona, þú veist, bara gista kannski, hvern maður? Nei, feskur. Hérna opnum bara fyrir síman og eigum við að hafa einhvern leik fyrir að vita eitthvað eða? Þetta er náttúrulega Sim og Jói, tengjum við þetta eitthvað við 70? Hvernig er háraliturinn á Simma? Já, bara léttast spurningi heimi. FM 95 Blöð, góðan daginn. Góðan dag. Nei, góðan daginn. Hvað segir þú það, Góðan daginn. Helviti gott bara þið. Það er ekki, svona helviti feskir. Ég veit það. Hlustaður á FM 95 Blöð Gott Talent aðan? Já. Já, varstu sammála, Jóni? Já, þessi blanda af draugasögu og dýrasjónu heldur gott, sko, ég er alveg sammála. Já, þú hefði gefið Steinda sigur þarna. Mjög ánægð með þið, mistari. Mjög. Ég finna, sko, ræðan hjá Aklin daginn hérna með, hvað heit myndin? Bill Pullman. Independence er ræðan, eða? Nei, Breivart. Alræðan hérna. Nei, Enni Given Sunday. Já, Enni Given Sunday. Það stóð, sko, algjörlega upp, sko. Ég veist að ég sammála þessu, hvað heitir þú, vinnur? Jón Þór. Jón Þór, ég sammála þessu snilling. Það er eiginlega flottast atrið hingað til. Nei, ég myndur ekki segja flottast atrið, en það var mjög flott. Ég þarf bara að bæta mig í ágúst ef við tökum þetta aftur, ég veit ekki hérna, það er bara þannig. En ertu búin að kíkja á einhverja HM-leiki á Fabrikunni í Kringlunni, Jón Þór?
Ekki á fabrikunum sjálfur, en ég búin að fylgjast grannt með, sko. Glæsilegt, og þú ert til að kíkja hann í tjaldið hjá þeim í Kringlunni á eftir. Heldur betur, þetta lúkar heldur fárlega vel, sko. Já, þetta mjög flott, við svo eppi kíktum hann daginn. Hvað Jón að fara að fá? Það finnst að svara spurningu. Já, herru, hvernig hárið á Simma á litin? Hárið á Simma? Já. Simma sem á fabrikuna. Simma vil? Raukt, það er rétt. Kastar ég brúnt og það fengið réttur það líka. Já, þessu var mjög erfið. Hvernig hárið á Jó á litin? Djók. Herru. Jón Þór, þú átt 6 Mortensborgara og 6 bjóra á fabrikunni í tjaldinu þeim og bara skemmtir yfir leik Frakklands og Sviss. Jói Ædol er að hlusta. Ítur eðall, maður. Já, þetta er eðall. Sjáumst kannski þar. Já. Gaman að heyri ég, Róstamestari. Góða skemmtunus. Ok, bæ. Þetta var ekki flókið. Þetta var ekki flókið. Nei, hann er bara að horfa á leikinn á fabrikunni í Kringlunni. Svaraði spurningunni og bara ekkert vesen? Ekkert vesen. Ég var að spá í við endum á þessari yfirlýsinguðinni. Egil, ég nenni ekki að fá hann. Já, herðu, við ætlum líka að fá að enda þáttinn með á Stuðlagi. Stuðlagi, málega. Má ég tísa þetta? Auðvitað. Hörðu, Steindi gaf út Stuðlag fyrir einhverjum 20 árum síðan þegar hann var trans-techno sterahaus. Fyrir 20 árum? Hvað er það síðan? Nei, sko, þetta er kannski svona 6 ára eitthvað svoleiðis. Þá var ég að leika mér alltaf inn í herbyggi og svona að búa til músík. Varstu graður sem krakki, Steindi? Var ég graður? Alveg eflaust. Hvað er þetta að spyrja þessu? Æ, það er bara eitthvað svo típa sem varst alltaf að fytleika við þér. Og ég bara Já, ok, gerðu þetta lag. Hvaðan kom þetta? Finnst þér ég lítið út eins og einhver tippakall? Já, mér finnst þú svona típa sem varst alltaf eitthvað svona tók í hann sem krakki. Þetta, það er svo erfitt að sitja undir þessu hérna. Er það vitleysa það? Vika eftir viku, þetta er bara... Við erum að fyrir sumafrí. Já, ok. Fyrir 6 ára síðan ákvæmst að búið til steralag. Já, fyrir svona 6 ára síðan, eitthvað svo leiðis. Þá hendi ég í lag. Stuðlag? Já, Stuðlag, sem heitir Anadrol, sem er sterategund. Og þetta var sami fyrir líkamsakta fólk og gimmið og svo leiðis. Og þetta hefur verið á svipum tíma og geinerinn var í gangi. Ok. Amerika veit geinerinn? Já, þegar ég fitnaði 8 kílóin. En við ætlum að fá að spila þetta í lokin. Þetta er stuðlagið mitt. Íslensku lagi. Taktu auglýsingar sem komið inn á Nei, það er engar auglýsingar. Það er bara að fá að meitt gammalt gott hér. Heartbeat með Childish Gambino. Svo fáum við þetta gamla lag frá Steinda Junior og einhverja yfirlýsingu frá DJ Muscle Boy. Klippáttið á mér fyrir, ekki svo lengur síðan Childish Gambino hér með Heartbeat í FM 95 Blö. Heartbeat. Og við óskum Jón Þóri aftur til hamingju með burgarna á fabrikunni og bjórana. En það er víst, ekki alveg komið á lokum hérna hjá okkur því að þeir eru bæði búin að heimta eitthvað stuðla sem að Steindi Junior samtið. Egil er búin að heyra það, ekki ég. Já, sko, já, nákvæmlega. En þetta lag, þetta er nefnilega sko dálítið eins og Egil er kannski að gera í dag, bara í eldri búninga. Þetta er svona, þetta er steralag og þetta er techno. En þetta er náttúrulega bara svolítið gamalt sko. Og tekið upp bara svona í ykkur borðtölvu með svona lélu mæk svona við. Það vantar kannski smá bassa og svona. Það vantar gæðin. En ég held að fólk muni, sko steralega aðdándar núti, muni svona kannski horfa fram hjá því. Það sem er svolítið gamalt og... Já, ég veist þetta geti verið eldra. Ég geti hafa gert þetta svona kannski 20. Ok, henda þess á það. Nei, sko, þetta er 3 skref. Ég beði yfirlýsinguna. Þegar yfirlýsingin er búin, í trailerinn. Hvað trailer? Stuðla-trailerinn. Trailerinn er búinn, þá vil ég Anadrol. Ok, fá þið sætið fyrir yfirlýsinguna? Nei, ég er bara feskur sko. Viltu standa? Já. Ég er spendur. Já, mér er bara gott að standa þetta. Hann stendur nefnilega núna sko. Mér finnst það oft þægilegt. Ok, yfirlýsing frá Muscle Boy hefst núna. Muscle Boy mun launcha myndbandi við Pump í kvöld á YouTube. Frábært. Er það þá trailerinn núna? Nei, ekki? Glæsilegt, fylgjumstu öll spennt í því. Hvað átti ég svo að fara í næst? Þetta var fín yfirlýsing, maður. Já, mjög góð, ég laka til að sjá vídeo reyndar. Við viðurkenna það. En ég meina, hvað áttu að gera þá að búin að segja þetta? Nei, við áttum ekki að gera þetta. Þú að klappa það? Nei, alls ekki, setjum bara trailerinn á. Ég var vonandi að ég fengi öskur og eitthvað. Verður það að setja trailerinn á? Ég vil hristur eitthvað til og eitthvað. Já, trailerinn á. Are you ready? Is everybody on the floor? Are you ready, Iceland? We put some energy. Are you ready, Iceland? It is time. 1 year ago, he was not a DJ. Today he is the most respected DJ of all time. Are you guys ready? 4,
Stuðlagið. Oh my god, is that DJ Muscle Boy? Oh my god, girls, hey, it's DJ Muscle Boy. DJ Muscle Boy. Það komið að Stuðlagið hérna. Og já, þetta er lag eftir Steindór Hróar og heitir Anadrol og er það ekki eitthvað svona ólöglega efni sem fólk notar í ræktinni? Jú, þetta er steralag, það er bara talað stera og þetta er, já, eins og ég segi, þetta er svona eitthvað á bilinu kannski 6 til 10 ára gamalt lag, ég veit það ekki sko. Tjekkum að þessu. Klukkan orðin rúmlega 6 og það er komið að lokum hér hjá okkur í FM 95 Blö. Við heyrumst aftur eftir viku. Það er síðasti þáttur fyrir sumarfrí. Við erum í frí í júlí, strákanir. Akkurat. Endilega tjekkja á okkur, við lofum ykkur veislu. Takk æðislega fyrir hlustunum í dag. Hvetjum sterahausa til að dæla í sig við taktinn. Já, við taktinn og já, heyrumst eftir viku í góða helgi og góða skemmtun á Sigrid Solsteds, þeir sem eru að fara þangað og góða skemmtun og hafið það kósí þeir sem eru ekki að fara. Takk fyrir hlustunum í dag. Takk fyrir. Gert í dag, selt í dag, nýtt á morgun. Ferskar dagnýjarsamlokur á Stöðinni. Stöðin. Óvænt útgjöld setja oft strik í reikningin. Hjá Hraðpenningum getur þú fengið lán hratt og örugglega. Við hjálpum þér að brúa bilið. Hraðpenningar.is. Ljósmyndaleikur Prins Pólo er hafinn. Heppnir og hæfileikaríkir ljósmyndarar geta unnið glæsileg verðlaun. Fylgstu vel með á Facebook. Prins Pólo, hluti af fjölskyldunni. Nýtt og glæsilegt Intersportblað er komið út. Stútfullt af útivistar og útileguvörum, sundfötum, fótboltavörum, viðtölum og skemmtilegum fróðleik. Sjá nánar inn á intersport.is. Intersport. Alvöru sport. Q-breiðhjólin fást í TRI verslun. Suðurlandsbraut 32. Cube your life. IKEA fagnar heimsókn sænsku krónprinsessunar til landsins með konunglegu tilboði á veitingastæðnum til sunnudags. Prinsessukaka og heitur drykkur aðeins 295 krónur og tilboð á öllum sænskum réttum. Hlökkum til að sjá þig. IKEA. Hjólaðu í sumar. Þú farið rétta hjólið hjá okkur. Markið Ármúla 40. Tilbúin í keppnisferðalag allt land í sumar. Sæktu vegabrifið á næstu N1 stöð og fáðu alvöru minute-to-win-it þrautir. N1. Hluti af ferðarsumrinu. Breaking Bad eða True Blood? SMS í 1909.is þegar þig vantar smálán. 1909. Mikið af flottu úrval af flottum barnafötum. Next, Kringlunni. Þú ert að hlusta á FM 95 Blö. Á FM 957. But I still need love, cause I'm just a man. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, will you hold my hand?